Progressively recording. Okay, well, I'm gonna go do a joke. So when I will see you, Snarry. Katsitonsariio, you're just how we know you, and that's going to start, not the Rooney. The thing with all the Gurunga Gari, I guess you. Yet so to us, Tonka Garako, yet in the stars, you Honzagi, then a great Scott Naganungwe. Rating with all the so year and Tondun Hetzerat Gowis, ne a Guides and Egan Yatter the Gerda, a Guide of Fadri or Mukosuma. They can what I do. Yet the sort of going on there, though, not the headstone, they're going to go reader that the Hawakway. Damdawi are on Hetzera, because that's Tassera and Ganugwe. Damdawi are on Hetzera, ne Asset Nigat Dardagi, ne Ganyaga Hugger, Radinato, Ronata, Roni, Donna Riskerevage. Damdawi are on Hetzera, because that's Tassera, and Aguego on a go to Guyana Rassera go on Escana. Ori Wheel, Gariwa Gori Shunsera, Gazat Stassera. Damdawi on Hetzera, Gazat Stassera, ne Gani Rio, ne Gayandawana, ne Gani Rio. Okay, so every time that we get together for a council meeting, ceremony, anything of importance, we always have to carry up Honda Gari Wadekwa first. This is where we identify and give thanks to the things within creation that have created us and the things that we need to continue to sustain us. So we always begin by giving our thanks to the great spiral of creation. And when you look into the nighttime sky, you are not looking into cold, dark, empty, lifeless space the way that non-native science would lead you to believe. No, instead you are looking into the living, vibrant body of our great mother. And so we give thanks to her, to Sky Woman, as it is she who has given us spirit. From there, we give our thanks to the beating heart of our Mother Earth, to our grandmother Moon. It's she that regulates the flow of the lifeblood in all things. And so we give thanks to her, to Grandma Moon, as it is she who has given us blood. From there, we give our thanks to our Mother Earth, regardless of what color you are, what language you speak, where you have grown out from our Mother Earth, or what you imagine divides us. We all come from the same mother, making us all one family, sisters, brothers, all relations, all together. And so we give thanks to her, to Mother Earth, as it is she who has given us body. From there, we give our thanks to all the women, from the newest born baby girl to the eldest grandmother, as they carry the sacred title of life giver into the world and are to be honored and respected as such. We give thanks to them, for in this world, the mothers give us purpose and direction. Buenas tardes, días a todas y todos. Les damos la bienvenida a este 104 encuentro de reconstitución entre los pueblos originarios del Cóndor y del Águila. Entonces, como siempre, empezamos con la apertura. Agradecemos nuestros orígenes con el Ohonda Gariwadekwa, las palabras de agradecimiento a todo aquello que estuvo antes de nosotros, que nos dio la vida y que continúa hasta ahora dándonos nuestro sustento. Entonces, agradecemos a la mujer cielo. Cuando vemos en el cielo que está todo lleno de estrellas y de movimiento, no estamos observando un cuerpo vacío y sin vida, sino un cuerpo vibrante y viviente de la mujer cielo que nos da el espíritu a todo lo viviente, y por eso le agradecemos. Y de ahí, desde donde estamos, agradecemos a nuestra abuelita Luna, que es literalmente el corazón latiente de nuestra mami tierra. Es ella quien nos da nuestras aguas, quien genera el movimiento de inicio de nuestra madre tierra, por lo tanto quien nos da nuestra sangre, la sangre de todo lo viviente, por eso le agradecemos. Y después agradecemos a nuestra mami tierra, que es la madre de todas y de todos, poco importa de qué color, raza, división queramos creer que venimos, es ella quien nos da nuestros cuerpos, a todo lo viviente, lo que crea la hermosa diversidad que vivimos y lo que también hace que seamos parte de una gran familia, no solamente humana, sino de lo viviente.
Y después le damos las gracias a todas las dadoras de vida, desde la más pequeñita recién nacida hasta la más ancianita de las abuelitas, porque todas son nuestras madres de las naciones quienes nos dan nuestro objetivo y nuestra dirección en el mundo. Y de nuevo no estamos hablando nada más de las humanas, sino de todas las especies de la vida. From there, we give our thanks to the power, the energy that flows between all things, that connects us to the furthest roots of the trees, to the tips of the trees, all living things within our Mother Earth, to the surface of our Mother Earth and above and into the sky world. All things within creation throughout the waterverse all come from one point in time, and that this is the birthplace of all of us, all things, and this is where we get our spirit from, and we give thanks to that this is the spirit of Sky Woman, and we identify it as Saoyera. Y después le damos las gracias a lo que en la lengua kanienkeha, que es lo que el mundo conoce como Mohawk, se refiere a Saoyera, es decir, toda esta interconectividad de la creación que nos permite vivir la experiencia de vida que tenemos. Entonces agradecemos a lo más profundo de la tierra, lo que no podemos ver y ni siquiera imaginar que se encuentra ahí, a los niveles de diferentes capas de tierra, de roca, cuando se llega más hacia la superficie, todas las raíces, todos los micelios, todo lo que se interconecta, la porosidad, los insectos, y después cómo va a emerger esta vida, la tierra en sus diferentes formas, en los árboles, los arbustos, en todo lo que va a caminar y volar, y más allá de la atmósfera, todo lo que existe. Entonces, toda esta interconectividad a la base es un tejido femenino, que es la dadora de vida, y le damos las gracias. We give thanks to the mother strain, the mothers and all strains of life that perpetuate, that gives the diversity of Sky Woman's dream, to make our world so beautiful. The mothers of the birds, the mothers of the worms, of the insects, of the whales, of the fishes, of everything. That is the mother strain that perpetuates life, and we give special honor and respect to that title of mother. Y entonces agradecemos a la madre, al título de la madre, a la figura de la madre, porque es ella la que se encarga de perpetuar esta vida. Entonces agradecemos a las mamis de las aves, las mamis de los insectos, las mamis de las ballenas, de los lobos, de las tortugas, de los osos, absolutamente todo lo que permite que la vida continúe. We give thanks to all the waters and all the medicines and all the shapes and forms they come in, and this is to remind you that we're made of 100% water. Everything is made of 100% water, but yet in its different forms that it constitutes in, that it creates a tree or flesh. When you think of water, making solid bone in your head, or nice soft flesh, or what constitutes your eyeballs, and the diversity of all life, the hardness of rocks, the lava itself, even hot flowing lava. This is basically, it is constituted and made up of water. And so we are all Sky Woman's dream, constituted in different shapes and forms. And so it is water that is the magical ingredient that has permitted, created life, and to create the diversity of it. And so we give thanks to all the waters and all the medicines and all the shapes and forms they come in. Y después le damos las gracias a todas las aguas y todas las medicinas. Por supuesto, sabemos que estamos constituidas y constituidos a la base de agua. Todo lo viviente viene del agua. Y entonces agradecemos que esa constitución primaria es ese colapso de moléculas de agua que creó el fuego, que creó la materia física. Entonces, todo viene de esa reacción nuclear, si lo queremos llamar así. Entonces, agradecemos nuestras aguas que tenemos en nuestros cuerpos, las aguas de todo lo viviente, y por lo tanto somos medicinas las unas y los unos para los otros. Entonces que siempre recordemos eso, que tengamos esa responsabilidad de saberlo, y agradecemos por esta interconectividad entre las aguas y las medicinas. From there, let's see, where were we? We give our thanks to our ancestors that carried good mind, and we ask them to help us to return our mothers back to their natural seat of authority within all of our nations, so they can manage all of our people properly once again.
Y después le damos las gracias al buen espíritu de nuestras y nuestros ancestros y les pedimos que nos ayuden a hacer que nuestras mamis puedan volver al sitio de autoridad que les corresponde para que puedan hacer que la gente sea manejada de la forma correcta como se debe. We ask our ancestors to help us to return the true spirit of the three universal clans of the turtle, wolf, and bear, what the non-native world knows as protons, neutrons, and electrons. Y también que nos ayuden a hacer que el verdadero espíritu de los consejos de nuestras naciones, que está constituido a la base de los tres clanes universales, de la tortuga, del lobo y del oso, que vuelva ese espíritu hacia los corazones y las mentes de la gente. We ask our ancestors to help us to return the true spirit of every wampum within the great law of peace back to the hearts and minds of the people. Y les pedimos que nos ayuden a hacer que este espíritu de la gran ley de la paz, esta constitución que aplica la capacidad de tener consejo, pueda volver de nuevo a las mentes y los corazones de la gente. And if you don't understand what that means, you might say, every wampum. What does that mean? What is the great law of peace? Y si hablamos de que cada artículo de la gran ley de la paz vuelva, a lo mejor ustedes dicen, bueno, ¿y cuál es esa gran ley de la paz? ¿Y cuáles son todos esos artículos? Well, you just think of what you do understand in there. You understand peace. You understand law and great. You understand these things, but what does it mean together? Great law of peace. Great law of peace together means that there is a law that we are all bound together by that binds us in peace together. So it tells us that there must be some type of process in between us to resolve issues, to settle things, so that we're not small-minded like the non-native world and all you can do is like a baby hitting other babies playing with your toys that they grow up to wage war still after thousands of years. Y esto implica que tiene que haber un proceso en el que las partes que están enfrente de un conflicto puedan ponerse en una coherencia de sus actos y reconocer que no pueden ser como niños que están pegándole al otro. Hearts and minds of people are, then you just think of what you do understand. Peace, return this back. So this would mean then you would have to activate your brain and start thinking about how in this world of war that you are going to activate peace. How are you going to find your pathway to being a human? Y esto significaría que cómo van a ustedes hacer que esta paz pueda ser activada en el mundo. ¿Qué procesos van a poder ustedes utilizar para aplicar la paz, para poder tener esta paz en el mundo? From there, we ask our ancestors to help us to return the true spirit of peace, power, and righteousness. Y también le pedimos al espíritu de nuestras y nuestros ancestros que nos ayuden a hacer que el verdadero espíritu de la paz, el poder de nuestros ancestros y el buen camino, la rectitud, vuelva a nosotros. And this is one of those things, phrases, sentiments that people might think that they understand. Y esa es una de las frases o sentimientos que puede que la gente crea que entiende. But to return the great law of peace, for you to do this means that there is a whole process. It's not just a sentiment of what these words are. Those words are a sentiment. They represent huge movements within a society that has overcome war. Y estas palabras tienen un gran sentimiento profundo con respecto a, o más bien que viene a partir de una sociedad que logró salirse de la mentalidad de la guerra y establecer la paz. Yeah. Anyways, from there, we ask our ancestors to help us to return the true spirit of the balanced mind leading to the good mind. Y entonces también les pedimos que nos ayuden a hacer que tengamos un espíritu equilibrado, lo que va a hacer que lleguemos a un buen espíritu en nuestros actos. Okay, so I'm going to expand a little bit on one tiny part of the opening,
which is identified as Honda Gariwadeco. Y aquí quisiera expandir un poco sobre la apertura que es el Honda Gariwadequa. Just a little thing before that, it's 1:30 and we had said that we would call Roger at that time. Oh yeah, we got started later. Y nada más estoy recordando a Stuart que ya es 1:00 o a la 1:30 y que habíamos quedado en llamarle a Roger a esa hora. Okay, still gotta address this, that the part of where to return our mothers back to their natural seat of authority, to say, to manage our people properly once again. Y nada más para hacer el énfasis en la parte de la apertura, el Honda Gariwadequa, cuando se dice que le pedimos a nuestras y nuestros ancestros que nos ayuden a hacer que nuestras madres puedan volver a su sitio de autoridad que les corresponde para que puedan volver a manejar a la gente de nuevo de la forma correcta. From where the world is right now, everybody is engulfed, consumed in war. En donde el mundo se encuentra el día de hoy, todo el mundo se encuentra en medio de una guerra. This is a result of the white British European colonial genocide advancing around the earth, bringing war everywhere. Y este es el resultado del proceso genocida, colonialista, que fue llevado a cabo por muchas partes, pero que a su cabeza se encuentra la corona británica, que se expandió con su guerra por todo el mundo. So you can easily see that the way in the world of the male is war, destruction. Entonces, es como si se pudiese ver que la esencia de esta dominación masculina de ellos viene para destruir al mundo. But the paradox here is that these males come from women. Y la paradoja es que cuando hablamos de una dominación masculina que se asocia al hombre, pues estos hombres vienen de las mujeres. And not only are women on their own life givers from the time that they're babies to the time forever, not only are they peace and love on their own, but the process, the energy that they bring in the world to reproduce is love itself. They are the epitome, the impetus of love is the life giver. Y las mujeres, bueno, ellas son las descendientes directas de la mujer cielo, entonces su esencia es la de dar la vida, de crear la vida, generar y proteger la vida, entonces su esencia es la del amor y la de la paz. So with the advancement of the white British European colonial genocide, this has brought the world to a great imbalance where the whole world is engulfed in war, that they have even militarized the wombs of women. Y con esta mentalidad de guerra de la corona británica que se propagó por todos lados, esta es la mentalidad que se encuentra prevaleciendo el día de hoy hasta un punto en que inclusive han militarizado los vientres de las madres, de las mujeres. Now think of this as a woman. If you are a mother and you have a child, you give birth, you know, the loving process. Do you want that child to grow up to be a warmonger, to have a gun in their hand and to go and kill some other woman's children? Y hay que realmente reflexionar de forma profunda en cuanto a esto. Si ustedes son una dadora de vida, una madre, y que ustedes han tenido a un hijo, querrían que ese hijo crezca para ser un hombre de mentalidad guerrera que va a irse a matar al hijo de otra madre en algún otro lugar del mundo. You don't want that. You might even teach your child from the day that he is born to be peace and loving. But the world that he is exposed to turns him into a warmonger, which means your womb has been militarized. Por supuesto que ustedes no querrían eso, pero desafortunadamente es eso lo que ocurre en el mundo el día de hoy, y eso es lo que significa que su vientre ha sido militarizado. Which means that the loving, living, birthing process of humans has been weaponized by the white British European colonial genocide that has consumed this entire world. Lo que significa que el proceso de amor y de paz que conduce a que la dadora de vida dé a luz ha sido corrompido, manipulado y destrozado por este
genocidio colonialista que ha militarizado el vientre de la madre. So anybody who is a realist knows that this is in fact the reality that all 8 billion people now are stuck in. Y alguien que sea un realista saben que esa es la realidad en la que las 8,000 millones de personas de hoy que viven en el mundo están metidas en esa realidad. So if everybody is in a terrible situation, it's everybody's responsibility to devise the method of how to get out of the terrible situation. Y si alguien está en una situación completamente terrible, pues es la responsabilidad de todo el mundo el salir de esa situación. And so we identify to you that the method to breaking out from the male-dominant war mentality, is to speak your Ahondagari Wadekwa on a daily basis, not just once, not just twice, but continuously. It must be what you live. Y entonces identificamos que el método para salir de esta mentalidad de guerra es la de a cada mañana cuando se levantan decir sus palabras de agradecimiento, su propio Ohonda Gariwadekwa para que ustedes actúen con esa agenda durante el día. So when we say return our mothers to power, these are not just words. These are things that I live by, things that I do on a daily basis. Y entonces cuando decimos que nuestras madres vuelvan a su sitio de autoridad que les corresponde, no son palabras a la ligera así nada más, son palabras serias, profundas, con las cuales yo vivo al día a día. If I say return our mothers to power, who am I saying this to? First and foremost, I'm saying it to myself. So I must devise the methodology of how to do this from within myself, starting here, not expecting to see something else happen out there. Y si yo digo eso, pues lo estoy diciendo a partir de mí mismo, dentro de mí. Esto significa que esto tiene que generarse dentro de mí. No tengo que estar esperando a que eso ocurra en algún otro lado. So I must create, I must give the space, I must accommodate the life givers and providing them so where they can have their space for their counsel fire, where they can counsel based on their life givers' power, so that we have the true voice, the true sentiment of what the life giver is in this world. Y es entonces ahí en el que yo tengo que darle el espacio a las dadoras de vida para que puedan tener su propio consejo, para que puedan ejercer su verdadera identidad dentro de este mundo. Esa es mi responsabilidad. Here, this is not just words. These are actions that we take on a daily basis. Y aquí estas no son palabras, son acciones que son llevadas a cabo en una base cotidiana. And anybody, just as an example, anybody could say, oh yeah, well, what have you done on a daily basis to accommodate this? Well, there is the example in the world of accommodating the woman's voice into the woman's nation, where we have created the space where the women can gather here in the Longhouse, where they can have the freedom and the knowledge of how to address things and conclude in a proper fashion. Y de esta forma aquí en la Casa Larga hemos creado el espacio para la nación de dadoras de vida para que ellas puedan encontrarse y puedan abordar los temas más importantes que tienen que ser hablados. Okay, this is just to say that for people to focus when they're saying something like return our mothers back to power, it's good to say that, but you have to take concrete action, concrete steps in facilitating that. Y todo esto para decir que cuando se dice que nuestras madres vuelvan a su sitio de autoridad que les corresponde, pues no se puede nada más decir así, sino que se tienen que hacer acciones concretas para que esto ocurra. Okay, this is to be said to address the energy, the flow of the day and what has been happening. Y esto se dice para abordar el flujo del día y lo que ha estado ocurriendo. Okay, so just to get right into it, like Edith reminded me that we have to call Roger Choque Mendoza. He was waiting for our call at 1:30, right? Entonces, así como Edith me recordó que tenemos que hablarle a Roger Choque Mendoza, con quien acordamos hablarle a la 1:30. Okay, while you're calling, I'm gonna step outside. I gotta go track down my bottle of water somewhere. Y mientras hablas, voy a salir para encontrar mi botella de agua.
just so everybody knows, our friend Roger is in jail, unfairly jailed in La Paz, in so-called Bolivia today, because he was falsely accused of killing somebody. And regardless that they didn't find any proof, any witness, any DNA in the scene of the accident, anything to prove that he was guilty, they still jailed him and sentenced him for 15 years, accusing him of complicity of feminicide, saying that the way they were trying to protect the island from ravaging tourism was to put in danger the lives of other people. So this is a way as to how we know the system will favor corporations and completely annihilate the rights of the original peoples, and that happens everywhere. Entonces nuestro amigo Roger Choque Mendoza, para que todo el mundo lo sepa, se encuentra injustamente en la cárcel en La Paz, en Bolivia, que se llama así el día de hoy. En el lago Titicaca, él es la nación Lupaca y trató de defender su isla del Sol, de donde es originario. Y lo acusaron falsamente de haber asesinado a una turista coreana, a pesar de que no encontraron ninguna prueba de ADN, ningún tipo de testigo, absolutamente nada que lo pudiese inculpar. Aún así lo sentenciaron a 15 años en la prisión y ahora está llevando a cabo esa sentencia. Él estuvo enfermo por todo esto y bueno, hemos estado en contacto con él, estábamos tratando de marcarle, pero no contesta. Como está en la cárcel, a veces es difícil, pero al menos va a ver que ya le llamamos y tal vez nos pueda devolver la llamada cuando él esté disponible. So we try calling him, he's not responding, and sometimes that happens in jail, you know, it's like he's not going to be available at a certain moment, so when he knows that we call him, he might just call back. Okay, I'm trying to get a Google Maps of Lake Titicaca right now. Estoy tratando de buscar un mapa del lago Titicaca en este momento. So just give me a minute, because there's something that that came to our attention in this process. Entonces, denme un segundito, porque hay algo que nos vino como información en todo este proceso. Is that like Eda just relayed, I was outside, but I take it you relayed the whole story of how we ended up. Como ha dicho Roger, ¿y quién es? Okay, how the heck come I cannot get a map here? Okay. En todo caso, lo que In Zoom, we had a life giver with us from the West Coast who was fighting to bring attention about lithium mining. I don't know if she's here. I hope she's here today. Y ayer en la noche tuvimos a una dadora de vida que vino a hablar al Zoom con respecto a la minería de litio que quieren hacer en Nevada, en Oregon. Okay, I'm trying to get to Google Maps, and here it says Google Maps can't reach the internet. Check my internet connection. Do we have a good internet connection? You could take the blue cable from Jaja's computer, is because it's really low bandwidth right now. Como estamos utilizando generador para electricidad, a veces el ancho de banda no es tan bueno y ahorita estamos teniendo problemas con el internet. Okay, anyways, the reason why I'm saying this about the life giver that was with us last night. ¿Y por qué estoy hablando de esto con respecto, al respecto de la dadora de vida que estuvo aquí con nosotros anoche? Is because of the information that we found out a while, connects us to, or connects the dots to what the life giver, Toma Zoe Deavers was bringing to our attention last night. Es debido a lo que esta dadora de vida nos trajo a la atención. I'm just sharing this one already, Stuart.
of the Lake Titicaca over there. You got that on the Zoom, you're sharing it? Yeah. She told me you were getting that. Okay, that's not the one that I want. I want, okay, get the satellite image. And that's Lake Titicaca, right? Yeah, as we can tell here in the map, this is the false May border, so-called, between Peru on this side and Bolivia on this side. So this is the Sun Island, where Roger is originally from. So that same island is also divided by the so-called like the man-made border in between Bolivia and Peru. And you can tell how arbitrary the division is, just to completely divide, cut in two the lake. Entonces aquí vemos la falsa división hecha por el hombre de lo que le llaman fronteras, porque aquí es lo que se llama supuestamente Perú y aquí es lo que se llama supuestamente Bolivia. Entonces cuando seguimos la frontera, vemos realmente el corte completamente arbitrario que hacen. Esta es la Isla del Sol, de donde viene Roger. Y también vemos el corte completamente arbitrario que hacen para dividir el lago literalmente en dos. Yeah, and here you look at this. This is really the exact same thing that they done to the kanienkeha. If you look at Akwesasne, the exact same thing. The white man put some kind of imaginary borderline right through the heart of the territory to divide the people. Y es exactamente lo que le hicieron a nuestra nación, la nación kanienkeha, que en medio, literalmente, por ejemplo, en la nación o en la parte de la comunidad de Akwesasne, dividieron literalmente entre lo que le llaman Estados Unidos y Canadá para completamente dividir y separar a la comunidad. And you know the purpose for this, that in these imaginary divisions of Peru and Bolivia, you know that the both of them together are doing the exact same colonial genocidal assault upon the native people, but they divide the native people by referring to them as Peruvian natives or Bolivian natives, so that those two natives who are getting the same thing from Peru and Bolivia, that they have to fight it separate, because in both Bolivia's and Peru's courts, they'll say, oh no, that's not that's the natives on the Peruvian side, that's the natives on the other side. This is just some of the ridiculous colonial tricks of the white man. Y bueno, obviamente son trucos coloniales ridículos del hombre blanco, porque imagínense, ahora en lugar de decir es la nación lupaca de la Isla del Sol como pueblo originario que vienen de ahí por milenios, ahora es, ay, pues son los indígenas bolivianos o son los indígenas peruanos. Y entonces cuando son atacados por las cortes, la corte va a decir, ah, no, pero nosotros no tenemos nada que ver, por ejemplo, en Bolivia con los indígenas peruanos o viceversa. Entonces siempre acaba siendo una lucha completamente falsamente creada. Yeah, okay, but like I was saying, one of the things that we discovered is if you look a little bit north there on this map, I don't think it's going to show, but go a little to the north on the map. Y aquí en este mapa tal vez no se vaya a mostrar, pero si vamos un poquito hacia el norte. Okay, it doesn't show it on this map, but it's about 20 kilometers to the north of Lake Titicaca that there is a lithium mine that they're just in the process of getting rolling. Y aquí en el mapa no se ve, pero sería en esta parte norte del lado supuestamente peruano, que están a unos 20 kilómetros más hacia arriba, están creando una mina de litio, justamente bien cerquita del lago Titicaca. Maybe you can type in and look for lithium mines, Bolivia, Peru. If anybody else can do that also, maybe just in case Edith can't find it, if anybody else can. Y si alguien más puede hacer esta búsqueda de buscar qué tipo de minas se encuentran en el lago Titicaca, a lo mejor ayudaría para facilitar la búsqueda. Or even a more precise search might be lithium mines
around Lake Titicaca. Y a lo mejor puede ser minas de litio alrededor del lago Titicaca. Okay, did you find anything? No, well, I'm looking for, I didn't find it yet. Okay, anyways, in the past, when we were talking with Roger Choque Mendoza, this is when we had discovered, we had seen on a map that there was a lithium mine just approximately 20 kilometers north of Lake Titicaca. Y haciendo la búsqueda de Roger, es así cuando nos enteramos que había esta mina de litio, que era un proyecto. But this is what I found odd. Okay, Is that it's close to Cusco. I'm just going to share this now. So everybody can see. okay? What I had found out is that when we discovered this and we mentioned it to Roger, like this is another one of the things that we should throw into the argument, is that he didn't want us to pursue that. Y bueno, una de las cosas que yo noté con Roger cuando le comentamos que había esta amenaza de litio, que obviamente querían alimentarse del lago y que era un riesgo para ellos, él no quiso abordar este tema. Okay, so on this map, where And you gotta remember that why he said that he couldn't is because he was already so persecuted by the state that if they were starting to give other arguments that could be used against him, is basically what they say in court, it's like you better stay quiet or whatever is gonna be, you're gonna be saying is gonna be used against it. That's why he didn't wanna incorporate that subject, because of the retaliation that the state could take against him if he was bringing that up. Yeah, and plus it was not in Peru, but in Bolivia, again, what you're saying. Nada más estoy recordándole a Stuart que cuando hablamos con Roger, esa vez nos dijo que no quería porque de por sí ya el Estado boliviano lo estaba persiguiendo con toda la fuerza y que si él utilizaba ese argumento de la minería de litio, iba a ser todavía peor la retaliación. Entonces es un poco como cuando le dicen a la gente en la corte, todo lo que vayas a decir va a ser usado en tu contra, entonces él prefería no ir hacia ese argumento por su situación, como decía también que no era de Bolivia, sino de Perú, como Stuart estaba diciendo al principio. yeah, I'm involved in a court case too. I'm not in jail, mind you, but I know, yes, if I start saying, adding on to these things to say that, hey, your genocide includes not just what you're doing here in Kahnawake, but what's happening over there. Yeah, they're going to come down on you with more stuff. But the reality is we got to stand within our whole truth. Y la realidad es que sí, yo también estoy en este caso de la corte, claro que no estoy en la prisión, pero sabemos que nos van a querer utilizar todos los argumentos en la corte. Entonces, bueno, tenemos que utilizar todos los argumentos de defensa. Okay, So where's that that's other it. map? There must be a lot of, I was trying to find Cusco, so just to find the reference, because this one, this map is, really close to Cusco. But if we go back to this other map, Cusco is over here, so it's far from Lake Titicaca. But I do recall that the one that we had found was really around here. So there must be various projects of lithium mine in the territory. Entonces le digo a Stuart que habíamos encontrado uno que era más cercano al lago Titicaca, pero este está cerca de Cusco. Y quería que lo viéramos en el mapa porque Cusco está aquí. Pero cuando habíamos hecho la búsqueda, habíamos encontrado proyectos de litio aquí, lo que quiere decir que en el territorio hay varios proyectos de minería de litio. Okay, let's go back to that other map. Y si volvemos a este otro mapa, Okay, so that I know and understand what I'm looking at, can you explain what that is? para que entendamos de qué se trata, it says lithium project that is called Falchani. So it's a concession of Plateau Energy. Most likely, we don't know, but it sounds like it could be a Canadian company, because they have a fiscal paradise here. So regardless, they always register in so-called Canada. So this is the project that is proposed. It is a magnifying image from this that is really close to Cusco in so-called Peru. So this is the border so-called with Bolivia. Okay, what is Puno?
it's a state, you know, these are the different states of Peru. You know, there's Cusco, there's Arequipa, there's Moquegua, there's Puno, those are the different states. Entonces le digo a Stuart que este es el proyecto de mina que está aquí en imagen agrandada y está entre Cusco y Puno en estos estados, que estos son los estados del así llamado Perú, Cusco, Arequipa, Moquegua y Puno. Okay, on this map here, where would Lake Titicaca be? Would it be where it says Around here. Puno on Yeah. the bottom? Yeah, around here. El lago Titicaca en este mapa estaría aquí. Okay, what's the scale to this map? How far away is that approximately? Well, that's why I was referring to this map to see a little bit better, but I don't know the scale, you know. Okay, let's look at the other map then. Puno, where's Puno? Me pregunta la escala, Stuart, le digo que no la Look, conozco. wait, look, that little, what is that city? What does that say? Sicuani. Sucani. Let's find where that is on that map in relation to Lake Titicaca. Entonces vamos a ir a buscar la ciudad de Sucuani, está aquí. It's here. Right there? Mhm. Okay, and what's the scale that we're looking at from there to Lake Titicaca? ¿Y cuál es la escala que estamos viendo de aquí al lago Titicaca? Maybe we can just type in Lake Titicaca to that place and see what the distance is. Sicuani, isn't it? Is that how it's written? Sicuani, yeah. Sicuani. Peru. We go to maps. And directions to Sucani, okay. We'll go a little south or just expand more. it's not giving it to me. I don't know why. Okay, that can't be very far anyways. Okay, why don't we just say Juliaca, you know, just to see this distance, let's say. Yeah, Vamos a ir a buscar Juliaca para que nos dé una idea de la distancia. 200 kilometers. 200 kilómetros de aquí a acá. so it's safe to say that that lithium mine, that's still a little bit to the east of Sucani. That's by the time any access to the water, it might be a little bit less than 200 kilometers. Entonces estamos hablando que del proyecto de mina al lago Titicaca sería exactamente un poco como 200 kilómetros. But like Edith said, that when we were discussing this, I think it was last year or a year and a half ago, something like this, that we seen that there was a lithium mine that was really close, like it was like within 20 minutes of Lake Titicaca. Y la otra que vimos el año pasado era exactamente a unos mucho menos kilómetros del lago Titicaca. Y Ayun is sending very interesting information on the chat, and she just raised her hand, so maybe we should let her. Okay, let's go to Ayun then. Y ahorita Ayun está levantando su manita porque ya nos envió información en el chat, pero a lo mejor es mejor que ella nos lo diga. Entonces, adelante, Ayun. Sí, ahí, hola, buen día. Les pasé un link con un mapa que encontré. Fíjate si querés. Y bueno, dice que el 58% de la población que está rodeando el lago Titicaca ya está contaminada por todas las inversiones estas que están haciendo por el tema del litio. So she's saying that she sent a link to all of this project. We can share it, and it says that already the shore of Lake Titicaca is polluted because of these ravaging industries. So I'm going to share the link that Ayun sent. It's Falciani Lithium Project, and of course it is a Canadian company. Se llama el proyecto de litio de Falciani y por supuesto es una compañía canadiense. No sé,
no sé cómo pasarles el mapa, no sé cómo compartirlo, porque están todas las, ¿cómo se dice? Ay, no sé cómo hacer. Dice mapa de perímetro superpuesto a concesiones mineras para la explotación de uranio y litio en Cusco, Perú, y en Puno. And so Ayun is wondering how to transfer to us this map that she found, because it's like the superimposed map on the territory of Cusco and so-called Peru of the proposed lithium mines, the several proposed lithium mines. Can we just go over it, look at it right now? That's what she's saying, that she doesn't know how to share it. Es lo que nos dice que no sabe. Okay, let's see. Vamos a ver aquí. Okay, parece que aquí está. It seems that it is. Ahí lo envié, sí. Ahí está. Okay, perfecto. Mil gracias, Ayun. Excellent. Gracias. Okay. Wow, that's crazy. Todas estas son, todos los puntitos son proyectos. Wow. All of the little dots are projects. Okay, right there, I can't tell what I'm looking at. Can you tell me where in relation to all those little dots is Lake Titicaca? Y dice que no sabe exactamente en qué estamos viendo, entonces dice en relación al proyecto donde estamos. If you look at this perimeter here, you know, and you go this side here, it's this little part. So it's all of this in the province of Puno, and Lake Titicaca is just here. Okay, all right. Entonces vemos que esta parte es la parte agrandada de esta porcioncita en la provincia de Puno, y estamos a esta distancia del lago Titicaca que está aquí. Sí, acá dice a unos 150 kilómetros al norte del lago Titicaca, pero en el 2017 encontraron el yacimiento de litio más grande del mundo ahí. Wow. Por eso están tan interesados. And it says in this document that in 2017, so the distance is 150 kilometers from this perimeter to Lake Titicaca. That's why it is all polluted already. But in 2017 here, they found the biggest, contents of lithium in the world, reserves of lithium in the world. 2017? Yeah. How long has Roger Choque Mendoza been in jail? It must be like 4 years by now, so a little bit after. Porque fue en 2017 que encontraron las reservas de litio, y Roger, tendríamos que checar las fechas, pero lo encarcelaron como 1 año o 2 después de eso. Okay, let's keep in mind that Lake Titicaca, we know that this is the highest lake in the world, highest navigable lake, as they claim. Y tenemos que guardar en consideración que el lago Titicaca es el lago navegable con mayor altitud en el mundo. But anybody who knows the terrain, you look around Lake Titicaca, it's not that it's the highest lake, like as if it's on the top of a mountain, that there's other mountains still all around it. So where these lithium mines are in the mountains above Lake Titicaca. Y si consideramos y volvemos al mapa, que todo esto es montañas, entonces no estamos hablando de que nada más es una montañita y ya, sino que todo esto son regiones rocallosas de montañas. Entonces estos proyectos están en una gran altitud en las montañas. So even though it's 150 kilometers away, it's like being in a bowl. If you're going to have something, say, on the outer ring of the bowl, liquid, ultimately it's going to leak down into the bottom. So anything happening in those mountains are going to leach into Lake Titicaca. Y si estamos hablando obviamente de 150 kilómetros de distancia, pues es como si hablamos de un bol. Si en la orilla del bol se pone algo, pues va a escurrir hacia abajo. Entonces todo lo que se haga de proyectos destrozadores de nuestra madre tierra va a escurrir directamente al lago Titicaca. Now, when we know the circumstances surrounding Roger Choque Mendoza's false arrest, that they put false charges upon him of murdering a young woman from South Korea, where there's no ties, no connections, no physical proof, nothing. And they know that somebody else murdered her, but they tie him falsely to femicide.
Entonces, cuando hablamos literalmente de cómo lo involucran en algo completamente falso, acusándolo de haber asesinado a alguien que no le encontraron ningún tipo de prueba, ningún tipo de testimonio, y que a pesar de que no encontraron ninguna prueba, todavía encuentran la forma de involucrarlo como cómplice de feminicidio. Which tells us it's a trumped up charge, and they know it. Esto nos indica de todas las formas que queramos ver el asunto que es una acusación falsa y todo el mundo lo puede ver. No, a trumped up charge needs to have some type of resemblance to some kind of truth. Y bueno, algo que hagan como una falsa acusación tiene que tener en algún nivel cierto grado de verdad. So in this case, the only kind of evidence is the body of this young Korean girl. Y en este caso se trata del cuerpo de esta chica coreana que fue asesinada. So I'll go out on a limb here and identify, knowing what especially these archaic mining companies from so-called Canada that go into other countries, when we know what their practices are, especially upon the original peoples. Y entonces podemos saber también que todas estas prácticas que son sobre todo de compañías mineras canadienses, bueno, tienen prácticas completamente arcaicas de la forma más devastadora para la tierra que va a completamente acabar la salud y la vida de los pueblos originarios. I'll go as far to say is that it is highly probable that one of the hired security agents that this company from so-called Canada that they employ actually stepped in to create that physical evidence of a dead body. Y yo no tendría ningún problema en inclusive decir que seguramente alguno de los agentes de cualquier tipo de seguridad que trabajan para esta compañía fueron los encargados de generar este cuerpo como evidencia. So the target is and was Roger Choque Mendoza. All they needed was something to connect him to. And so this young girl from Korea was just a what do you call that? I can't think of the proper term right now, but what they identify as an acceptable, I can't think of the term, like an acceptable loss that you create in order to give yourself a bigger gain. Y entonces lo que querían era agarrar a Roger, entonces encontraron la forma de vincularlo con esta atrocidad que cometieron con la chica coreana, y después se me olvida el nombre, pero es como un chivo expiatorio, es decir, hacen un sacrificio para que sea esa pérdida lo que permita tener una mayor ganancia. So both her, the girl that is murdered, and Roger Choque Mendoza are both then compromised. Y entonces ambos, tanto Roger como la chica que fue asesinada, pues perdieron. To facilitate a free ride of these so-called Canadian mining companies that are there, that are all over so-called South America, that are killing the native people. Para facilitarle una forma más, es decir, fácil a estas compañías mineras que se encuentran absolutamente en todos los lugares de los territorios, no solamente en así llamado Bolivia, sino en todo lo que se llama América Latina. Okay, so this is only lithium mining that Ayun found. Like this is, she's looking in the area. If all of us done a search, what else are we going to find in that area that they will kill for? Y Ayun encontró este mapa de litio, pero ¿qué más van a encontrar aquí por lo que matarían? And this map is also talking about uranium. Y este otro mapa que Ayun nos dio también está hablando de uranio, no solamente de litio, sino de uranio también. Okay, I'm sure if we all got our minds together and did searches, I'm sure we're going to find something scattered all around Lake Titicaca. Y estoy seguro de que si buscásemos, es decir, ponemos nuestras mentes juntos y hacemos una búsqueda, vamos a encontrar un montón de proyectos, todos ligados alrededor del lago Titicaca. Now, this is the example of what all of us are supposed to do. We are supposed to help and assist when somebody else of us
is in trouble. Y este es el ejemplo de lo que debemos de hacer, que podemos, más bien tenemos que ayudarle a alguien cuando se encuentra en un problema. How many of us are assisting? ¿Y cuántos de nosotros estamos ayudando? And just say, like, just even within us, how many people are here? How many people are actually assisting? We said, let's do this. Ayun jumped on and right away done a search for something. Who else done a search for something else? This is not to say rub it in your face and say, hey, what's wrong with you? But to look at ourselves as to identify our responsibility in what's happening in the world. Are you taking your responsibility? Y esto indica qué estamos haciendo, es decir, inclusive si hablamos no del resto del mundo, pero de nosotros aquí, en este grupo, dijimos, vamos a buscar un proyecto, Ayun luego buscó, encontró el mapa, la información, nos lo envió. Entonces, ¿qué estamos haciendo de forma colectiva para informarnos, para ayudar a la gente que lo necesita, que ha sido acusada injustamente? Okay, for this, I know that it is business within the Reconstitution of the Condor and the Eagle, but I think that we might have to put a separate, have a separate Zoom session where we're addressing just this thing, where we have a brainstorm of looking at what's happening around Lake Titicaca and expand that vision further and further into the surrounding regions until we look at the whole continent and look at what's happening throughout this whole hemisphere. Y bueno, este es negocio es decir, la reconstitución entre los pueblos originarios del Cóndor y el Águila, pero a lo mejor tendríamos que tener un Zoom aparte para ver justamente qué compañías se encuentran dónde, qué están tratando de extraer, qué tipo de genocidio se está llevando a cabo debido a esto. And just so you know, Toma just connected. Okay. Y para que lo sepamos todos, Toma, la chica de quien hablaba Stuart, a que se conectó ayer en la noche, también se acaba de conectar con nosotros. Okay, let's try Roger again. We'll try calling him back again and see if. Vamos a ver si Roger está ahí, si podemos conectar con él. He didn't take a look at his WhatsApp since we called, so he must be busy. Roger no ha visto porque hablamos por WhatsApp, esta aplicación, y no lo ha visto desde antes de que le habláramos. Okay, so as far as this goes, then what pursuing it with Roger for today, we'll keep trying as long as. He's just saying hi. Oh, okay, he's there. Roger justamente ahorita. Sí, hola. Have Roger, his wife up in jail. Entonces nada más vamos a hacer que pueda presentarse Roger, que pueda decir quién es y que nos cuente cómo ha estado, porque acabó en la prisión, en la cárcel. And also so everybody knows that he has been very sick, of course, because of all of these pressures that have been falling upon him. He got sick, I don't remember what part of his digestive system, and at the same time he lost his dad while he was in jail. His mom is also sick, so it's like they are being completely, strained by the pressure. Y nada más como recordatorio que todo el mundo esté al consciente, Roger estuvo muy enfermo, no me acuerdo exactamente de qué parte de su sistema digestivo por toda la presión y el estrés. Perdió a su papá mientras ha estado en la cárcel, su mami está enferma, entonces todo un montón de presión y de estrés que le ha sido causado por esto. Roger, hi. Hey, Roger. Hola. Okay. Te presento a todo el mundo que está aquí en la Reconstitución para que los puedas ver, a ver si los puedes ver. Let's bring him up to the TV. Here, everybody that is in the Reconstitution. Hola. Ida, can you push that button so we can see who else is there? Yeah. Okay, we're just doing this to accommodate Roger right now so that he can see the people that are here with us.
Nada más hacemos esto para que Roger pueda ver quién está aquí con nosotros, que pueda saber que está siendo apoyado por varias gente. Okay, so right now, for Roger's sake, if everybody can, we'll take a second to go around to everybody, and if they can introduce themselves to him. Y para Roger le vamos a decir que sí pueden ustedes presentarse cada uno para que vea quiénes son, si podemos hacer eso rápidamente. That's why I'm going there. Roger, ¿sí me escuchas bien? Sí. Okay, perfecto. Elsa, do you want to go ahead? Hola, Roger. Really haven't seen you. That's some love. Elsa, nuestra amiga de la nación Wabanaki, te dice que te manda mucho amor y está contenta de verte. Gracias. Adelante, Ayun. Saludos, Roger. Abrazos, amor, mucha fuerza. Yay, lots of love for Roger, Ayun, thanks. Gracias. Susan, go ahead. Ani, Roger, still looking for the man who you gave the Condor feather to. I have not forgotten. He has since passed away, but I'm still wanting to talk to his family. I think we need to have that feather on Reconstitution. Much love to you. Nuestra amiga que se encuentra en California, y ella está diciéndote que sigue aún buscando a ese hombre que tú le diste la pluma de cóndor cuando intercambiaron la pluma del águila y el cóndor, que cree que es importante encontrarlo y que siempre te tiene en la mente y que te manda muchísimo amor. Gracias. Thank you. He says, Toma, you want to go ahead? Hi, Roger. I'm so sorry to hear about all the difficulties that you're in and that your family's going through. My heart is with you. And thanks for being here today. I'm looking forward to hearing more about your story. Toma es nuestra amiga que también está luchando contra la minería de litio en Nevada, en Oregon, y te dice que tiene el corazón bien conmovido por saber todas las injusticias que te han hecho y que tu familia está sufriendo porque tú estás en la cárcel, que te manda muchísimo amor y que está lista para ayudarte en lo que pueda. Gracias. Freddy, you want to go? And he says, thank you so much, Toma. Hola, Roger. Me llamo Freddy. Buenos días. Estoy en California, a la mate. I don't know if you guys know what if ramate is like California Spanish slang, but that's what we call our swap meets out here. But yeah, you're in our thoughts. You're in our thoughts, Roger. I don't think I've announced this at the Constitution, but I am working on a digital art collective for Indigenous art, and I think that if we can get in contact with the right artist, or if you know any artists that maybe specialize in sending political messages through art, we can put that on our platform and raise awareness around that and raise awareness around your issue. That's just what I was thinking when I was hearing you guys talk today. Y Freddy dice que él está creando una plataforma para artistas nativos, entonces si tú conoces a alguien que quiera compartir su arte, tal vez transmitir un mensaje político, está dispuesto a ayudar en lo que sea necesario también. Okay. We see Gopal. Gopal is the first time I think that we see you. Would you like to say something to Roger? You were sending also the maps. You were assisting us, so thank you very much. Okay, vemos que Gopal está ahí. Es la primera vez que se conecta con nosotros, entonces si gusta decirte palabras. Hola, buenas tardes, buenos días. Sí, le mando mucho amor y soporte a Roger y cualquier cosa, si necesitan mi ayuda, yo también puedo compartir información en mis redes sociales.
y tiene mi soporte y mi apoyo. Y que esté bien, Roger. Todo va a estar bien. Todo va a salir bien. Justicia va sobre, will be on top. Justice will prevail. Hare Krishna. Entonces, él nos dice que la justicia va a prevalecer. He's telling Roger in Spanish, very sweet, that don't worry, that everything is going to be okay, and that justice will prevail. Okay, is this somebody? It's Maricel. Oh, that's your quote, okay. Hola, Roger, María Claudia, aquí, ¿cómo estás? Aquí mandándole, bueno, que sepan, ¿no? Que usted y su familia está en ceremonia. Siempre le estamos mandando mucha fuerza, mucho amor y honrando a su poder espiritual del suyo, de su clan, de su nación y todo lo que están haciendo de resistencia. Mucho amor y muchísimas gracias. And Stone is just connecting too, so maybe he Well, wants you to gotta say something. translate what she just said. And Marie Claude is saying that he is in our ceremony and that we are completely supporting his family and giving him so much love. Roger, qué gustazo verte. I'm gonna try and see if so people can see you too. También voy a tratar de hacer que la gente te pueda ver, entonces. Y está Roger. Hayaya. Okay, what about Stone? Are you going to Stone then? Stone, would you like to say some words to Roger now that you just connected? Le preguntamos a nuestro amigo Stone que se acaba de conectar si le quiere decir un par de palabritas a Roger. Is he there? Look like he Stone, disconnected. I think you have a bad internet connection because we don't hear you. Creo que tiene una mala conexión de internet, Stone, porque no le oímos. Vamos a volver a él cuando se vuelva a conectar. We come back to you when it's possible. Okay, for now, I want to remind everybody just about our interaction with Roger. Y por ahora, para recordarle a todo mundo cuál ha sido nuestra interacción con Roger. Now, when we first became aware, of course, it's due to the fact of this process of the reconstitution of the eagle and the condor. Cuando nos enteramos de lo que le estaba ocurriendo a Roger, fue justamente gracias a ese proceso de reconstitución entre el cóndor y el águila. I forget what the exact, how the exact connection was made, Y but pues Lino. Lino, okay. Y fue mediante el profesor Lino, que se encuentra en el así llamado Argentina, quien nos puso en contacto con él. So without this communication, we would never have known. Y sin esa comunicación, esta del proceso de reconstitución, jamás hubiésemos sabido de Roger. Just as the people in the South have no idea of what's happening to us here in the North. Así como la gente en el sur no tiene ni la menor idea de lo que nos pasa aquí a la gente del norte. And this means that we are just getting walked all over in the South and the North because we are fighting from two separate positions. Y esto significa que tanto en el norte como en el sur nos están haciendo así como que nos caminan encima porque estamos trabajando aislados sin tener una posición conjunta. Where quite simply by making ourselves aware of each other, we bring your reality closer to home to us and our reality comes closer to home to you. Pero cuando hablamos contigo, Roger, pues nuestra realidad se vuelve más conjunta, es decir, nuestra realidad se asemeja tanto a la tuya y la tuya se asemeja tanto a la nuestra. And this means that at the very least, in thought, together we can have the same position on the same things that are coming down on the both of us. Y esto significa que al menos podemos tener una posición conjunta en cuanto a las cosas que nos están atacando a ambos. And the more that we are able to do this with not just Roger, but with others like Celestino Cordova and others, that the more that we have a complete view
of what is happening to all of us. Y en cuanto podamos hacer más trabajo de juntarnos, de poder hablar y poder entender las realidades que nos están ocurriendo, vamos a poder ser más eficaces en nuestra defensa. And the more that we do this, the more that our consciousness expands. We get more and more people who are aware of the same things than our friends, our colleagues that are standing with us. Then they can join in, help us, assist us. They can be assisted by us. We can all be made stronger together. Y así de forma conjunta nos podemos entreayudar con nuestros amigos, asociados, aliados. And so, Roger, we'll take this time. I don't know how much time you got, but anything you want to say to the people, you want to tell us, let us know how you've been holding up, what's going on, anything you want to share right now. Y Roger, pues no sabemos cuánto tiempo tengas para platicar con nosotros, pero nos encantaría si tienes algo que decirle a la gente, un mensaje, darnos noticias, actualizaciones de lo que ha estado ocurriendo contigo en todos los niveles de salud, espiritual, de justicia, legal, de apoyo, todo lo que tú nos gustes decir, adelante. And then we got a very special surprise lined up for you. Y luego tenemos una sorpresa para ti. So go ahead and share anything that you want. Entonces, adelante y que compartas todo lo que desees. Muchas gracias, Stuart. Muchas gracias, Dick. Les tengo en el corazón. Les respeto muchísimo que están llevando esta reconstrucción en adelante. Thank you very much, Stuart. Thank you very much, everybody that is part of this reconstitution process. And I always have you in my heart and in my mind. También saludo a las hermanas y hermanos que están presentes en este acto. Con mucho cariño y les hago llegar esa energía, esa fuerza para seguir adelante. I greet everybody that is connected here one way or another, and I send you all of the energy that is being transpiring with this connection that we are having. Bueno, antes mi vida fue espiritual, encaminando con abuelos, abuelas, sabios, sabias del planeta. Y es muy importante compartir. At the beginning, before I was in jail, my life was a walk on the nations. I had the privilege and honor to walk along with the circles of grandmothers and grandparents that are protecting the planet, that in different territories here. And that's also that brought me up to the north. I was able to share ceremony with many peoples. We shared words, we shared songs, we shared everything that we could share, so that we would unite in the defense of our Mother Earth. Bueno, ese sueño era hasta 2017, 2018, 2019, ahora en prisión. And that dream continued up to 2017, because from 2018, 2019, I have been already in jail. Es triste vivir de esta manera, una vida que tuve, ahora que tengo, es muy diferente. And it's sad to live in this way, because if I compare the life that I'm forced to live right now and the life that I had before that, well, it's absolutely different. Bueno, como no tengo mucho tiempo, puedo hablar unos media hora porque es difícil tener conexión con el mundo en este sitio.
And I might be able to speak maybe for another half hour because I don't have a lot of time to be connecting. So because of course, you know, I'm here and there's other stuff to be done. So I cannot stay for long. Bueno, ahora lo que les puedo decir es que la humanidad entró en una desesperación de la salvación, la libertad y el amor. And what I can tell you right now is that humanity is already entering in a fight, in a desperate fight for love, for light, for union, for life itself. Espiritualmente hablando, las religiones estaban llevando creer la salvación. And spiritually talking, it was the religions that were talking about this, oh, salvation talk. El amor, la libertad. And also about love, about freedom. Como no se ha dado, entonces entramos en una decadencia espiritual. And because this hasn't happened, then we go into a total spiritual decadence. Y la humanidad es como la naturaleza que se muestra secando, o sea, como la sequía. And humanity is like nature, so it shows itself as nature will do. It starts drying up. Culturalmente, espiritualmente, social, política, económico, porque tenemos preocupaciones muy diferentes. And that in terms of culture, of politics, of spirituality, and that happens because we have very different preoccupations. Esa es la confusión. And that is the confusion. Entonces, que también no hay que olvidar que las plantas, después de desecar mucho, retoñan, brotan. But we cannot forget that even if plants sometimes are super dry and about to die, then spring comes and they will have a life again. They will become green again. Así es como nosotros debemos empezar a brotar. And that is how we have to start sprouting back again. Y eso necesita mucha conciencia, mucha paciencia y estar siempre en el rezo, estar preparando lo espiritual y seguir los pasos de la luz que está alrededor de nosotros, de cada uno, y empezar a volar. And that needs, of course, a lot of conscience, awareness, a lot of patience, and a lot of like taking stuff easy, like to be able to see the whole picture and then just starting taking off slowly so that we are able to fly like birds. Y ahora debemos aprender a leer la naturaleza. Eso es una de las señales que no estamos leyendo bien. And now we have to learn. We have to learn to read nature, because that's one of the main problems, that we are not being able to read or interpret correctly what nature is telling us. Yo me acuerdo una vez cuando me metieron aquí, dije que en la isla va a arder fuego, pero la gente pensaron que se va a quemar el fuego, las llamas. No, naturalmente, natural. Entonces, en 2018-9, la isla pues empezó a arder, ¿no? Entonces, no por el hombre, sino es que por la naturaleza.
And I remember when I first came in here, I told the people, you're gonna watch, the island is gonna start to burn. So when they heard me say that, people said, oh, somebody's gonna lit up a fire, or somebody's gonna start a fire or something, but it was nothing to do with a man-made thing. It was more about like nature herself would rebel and nature would start burning. And that's exactly what happened right away in 2019, that was happening. Y eso es interpretar y escuchar a la naturaleza cómo se está expresando. Uno de los ejemplos claros fue esa, ¿no? Entonces ahora nos está dando muchas señales que son expresiones naturales, sobrenaturales, que no estamos poniendo atención. And that is one of the examples. Empezar a tomar atención. That is one of the examples as to how nature will talk to us, and we are literally not paying attention. So our main job is to be able to read her, to be able to foresee things based on what she's telling us, and we have to learn that. We have to start really paying attention. Y personalmente en estos años pasé un poco mal, estuve enfermo por tanta rabia, por tanta ira, que necesito sanarme yo mismo. Sé que es psicológico, sé que es algo mío, físico, y también sé que estos problemas es re complicado. Entonces ahora trato de sanarme, defenderme, tener esperanzas, tener siempre esa fuerza de voluntad para un día ser libre, pero más que todo estar sanos, ¿no? Entonces fue mi preocupación y duro, y así es como estoy enfrentando, porque fácil es decir y después no es así, ¿no? Este mundo para mí es como dos caras, ¿no? And personally, for me, I have been sick, but I do know that this is something psychological, it's something that manifested in my physicality, and it's something that I have to deal with, that I have to heal myself. I know that I have to work on myself, and that's a part of how things happen. Like when there's psychological strains, our body will manifest it. So I'm just aware of that, and I'm working with everything because we have to be coherent. Sometimes there's also a facility to say certain things, but then not to be able to follow through. And that would also cause a kind of like a disparity or like two realities. And that's something that we also have to be dealing with. Es una gran diferencia porque en mi pueblo, allá en la Isla del Sol, yo cualquier enfermedad puede enfermarme así. Normalmente no se conoce estrés, vesícula, estas enfermedades, porque tienes la medicina. O sea, cualquier medicina puedes alzar y tomar y curarse, ¿no? Entonces, pero aquí dentro de este encierro no puedes levantar y alzar la medicina. Entonces, es un poco preocupante, ¿no? And here too is the current physical situation that I'm in, because back into my village in the Sun Island, if I had certain affection of the belly, well, I would simply go and look for my medicine, pick her from the earth and swallow it, take it, drink it, whatever. But here, I cannot do that. So these kind of sicknesses that I have, for example, the bladder, is something that we wouldn't even know that it exists back in our home, because those are developed through stress, through strain, and we don't have that back home. So here, even though we would have the medicine back home to heal that, here I don't have that. So that's what's make it even more complicated for me to be able to heal or to be able to be in touch with the medicines of our mother. Sí que existen derechos, pero que no se cumplen, ¿no? Entonces, es como aquí te llevan a un hospital a otra casa, ¿no? Pero en el campo, en los pueblos,
El hospital es la naturaleza, la Pachamama, los apus. Entonces puedes levantar la medicina. Y aquí no, esa es la gran diferencia. Lo que yo comprobé en esta ciudad es siempre estás pendiente de alguien, no de ti mismo. And another thing here is like when they tell you, okay, you're sick, you gotta go to see the doctor, what they will do is like bring you to the hospital. I mean, they will transfer you from this building to another building, and that building won't have either the access to the medicine. So is that what I have seen in the cities? The people are like just like looking at each other, like they are taking care of somebody else, but not in the natural way that it should be. And that makes it impossible to get to the real healing. Bueno, la justicia es, para mí fue un engaño. Ya no hay palabras de la justicia, esto, que lo otro. Ya se acabó porque es solamente fantasías. And for me, justice, to get justice was even like a smoke screen or like an illusion or like a fake belief, because that doesn't exist. I believed it did, but that's gone from me. That illusion from my mind is gone from me. That doesn't exist. It's not there at all. Existen niveles de justicia como justicia interna, que es terminar los procesos y tener una acusación, después una sentencia y los jueces de los estados, y después si no cumplen, vulneran los derechos, ir al corte, reclamar en el corte o interamericana o en CIDH. Entonces, pero es un procedimiento de largo tiempo, pero no es confiable. Entonces, yo ya perdí esa confianza de la justicia, ¿no? Porque nadie es confianza, no se puede confiar, porque si hubiera existido una verdaderamente justicia, entonces no me hubieran hecho esto, ¿no? Así fácil. Pero como no existe, y es muy difícil. And for me, it's like, well, of course, we can talk about the different supposedly levels of justice, you know, so we have the internal justice within the so-called country, but then we can also appeal to so-called international courts. So the Inter-American Commission of Human Rights or this or that, because they say we have rights, but I mean, that doesn't exist. I mean, that belief on that system, like if they can be trustable with or trust them is to begin with, to begin with, there's no. La justicia es como un cáncer y es como que no tiene cura, ¿no? Habiendo tanta cura, tanta medicina, pero se acaba como un cáncer que no tiene cura. Entonces, aquí lo que se debe buscar es la sanación, ¿no? La sanación y encontrar la verdadera justicia. And justice for me is like a cancer, but it's like an incurable cancer. It's like, you know, there's cancer, but there's nothing to be done and you're gonna die of cancer. So of course, that wouldn't be the diagnosis, that wouldn't be the correct treatment. The correct treatment, if there's cancer, you go to your natural medicines to know how to deal with it before it spreads and it kills the body. So that's what we gotta focus on that healing. Y es lo que me pasó y estoy defendiéndome, pero nada es concreto, real, ¿no? Entonces, papeles, mucho formalismo, todo aquello. Ahora, algún momento
encontraré la libertad y entonces lo dirán que es la injusticia. And that's what happened to me. So I am in that role of like, well, one day they will know that that was an injustice and it will be known, it will be seen. O dirán, esto es justicia. Or they will say, well, this is justice. Well, we know of that day, Roger. We are in that day where we acknowledge the injustice. Sabemos de este día, Roger, y sabemos que estamos reconociendo justamente eso, la injusticia. Roger, there's a couple of more people that have joined us that want to give their greetings to you. Y hay un par de personas más que se acaban de unir a nosotros aquí que quisieran saludarte. And then we're gonna just present you with the surprise. Y luego vamos a pasarte esta sorpresita. Okay, so first, let's go to Stone. Entonces, Stone, ya puedes hablar. Stone, can you hear us? Can you talk? Do you want to talk? Just to give your greetings, identify who you are, that you know, to support. And Maybe you can close your camera to facilitate. Yeah, okay. Let's Roger. Stone, Roger, soy okay. All right, Stone's got La a casa connection. and well, I tell you, I'm not using my camera, but anyways, just a special greeting from Louise and me to Roger, and we thank him for all that he's doing and sharing. Muchas gracias, Roger. Stone te dice que es un gran gusto saludarte. Él ha sido vinculación para la Casa Larga desde hace un tiempo y de la parte de su esposa y de él que recibas las más grandes saludos y están contigo. And Roger, there's one more person who came here. Y hay otra persona que acaba de venir a saludar también. That's here present with us in the longhouse. So Jorge. Que está presente con nosotros en la Casa Larga también. Entonces es Jorge. Just the short greetings, identify who you are, where you're from, you know. Si puedes decir de forma cortita quién eres, de dónde Sí, vienes. yo soy Jorge, vengo de una comunidad indígena guambiana de Colombia. So it's Jorge and he comes from a Colombian native community. Creo que le hablo eso. Pues saludarlo y que no sé cuál es el problema, pero parece que tiene un problema delicado. Yo lo único que le digo es que se encomienda a los espíritus y que se recupere muy bien. And to say hi to him, and I don't really know what the issue is, but it sounds like he has a deep problem. So for him just to know that if he gives himself to the highest spirit, the answers will come. Sería eso lo que yo podría decir. And that's what I Le would like to agradezco y say. que esté bien. And thank you very much. Okay, for everyone else, just to bring everybody else up to speed, to remind you, to remember, it's not about if he's got a big issue or something. It's something that we have been talking about for a while, that this is what we put together to address what's happening to all of our people, north and south. Y para que nos acordemos que habíamos hecho este póster también para hablar de Roger y que es algo que no le está ocurriendo nada más a él, sino que también le está ocurriendo a todos nuestros pueblos originarios de sur a norte. That it was a campaign of truth to bring to the attention of the world about the political prisoners of war that are being illegally held by the non-native throughout so-called North and South Americas. Y que todo el sistema genocida colonial ha hecho de las suyas para aprisionar a nuestros pueblos originarios que defienden a su tierra y a su gente. This is where we became aware of Roger Choque Mendoza's plight. Esta campaña de la verdad la hicimos cuando nos enteramos de lo que le estaba ocurriendo a Roger. This is not something to be taken lightly. This is something that hits home close to all of us.
Y eso es algo que no tiene que ser tomado a la ligera porque nos afecta profundamente a cada una y uno de nosotros. So never to forget that there are people who have put themselves on the line, who have changed their lives, their worlds have been changed for standing up for what is right for all of us. Y para no olvidar que ha habido gente que sus vidas, como la tuya, Roger, han sido cambiadas porque se pusieron a defender en la línea de frente su tierra, su mami, su gente. And this is not to be taken lightly by any of us. Y esto no puede ser tomado a la ligera por nadie. If you can sit at home or lay at home on the beach and take it easy because somebody else has put themselves on the line, then you better do your share to carry the line also. Porque si ustedes pueden sentarse en su casa o irse de vacaciones a la playa y mientras tanto hay alguien que puso su vida en peligro para defenderles a ustedes, pues más les vale que ustedes también hagan algo para ayudarle. You are supposed to be aware. Ustedes tendrían que estar al corriente de todo esto. That's not for me to bring things to your attention. It's for you to bring to the attention of everyone else these things that are happening in your territories. Porque no me corresponde a mí el informarles de esto, sino que sería todo mundo cerca de sus territorios que tendrían que saber lo que les está pasando a sus pueblos originarios. And then through this process or others like it, then we can create a collective awareness of what's happening to all of us, and not just for the purpose of that we're aware, so that together we can take an action, so that while Roger is in jail in so-called South America, then we here in the North, the people here in so-called Canada, can take actions against those companies that are inflicting the genocide, the colonial genocide upon him and his people. Y que con este proceso podamos organizarnos, es decir, que compartamos información para que la gente de aquí del norte sepa que son compañías que están yendo de aquí para allá para destruir su territorio en el sur y que la gente del sur tiene que estar defendiéndose. Entonces es la responsabilidad de la gente del norte el ayudar al sur también. Okay, so right now we're going to go to the surprise guest that we have here that wants to share something with you. Y antes de que se nos acabe el tiempo, Roger, vamos a pasar a la sorpresa que te tenemos. But we'll have it known that there is also one other person that is here that wants to share with you. It's just that right now they're on the ground somewhere with my niece and my nephew, and so as soon as they get here, they will come also. Y hay otra persona también que quiere compartir contigo, pero ahorita están en los terrenos aquí y en cuanto vengan vamos a poder pasártela. Y ahí viene la sorpresita, Roger. Muchas gracias. Y un que más luchamos es Samuel Flores de Sucre, de Bolivia, y él también está en este tiempo en el norte, a quien le mando saludos, y a mis amigos que he conocido en el camino como Lino, y a otros como la abuela Elizabeth de Guatemala, que me vino a visitar aquí personalmente. Eso me llenó de fuerzas porque es increíble la abuela, cómo ha llegado a verme. Entonces, desde tan lejos, estoy agradecido y dando fuerzas siempre y recordando de ustedes, de la Reconstitución, a todos los que participan. Siempre estoy en el rezo para poderlos llevar y intenciones mejores para cada uno. Y así unir, ¿no? Así unir fuerzas, y les agradezco muchísimo. Y estoy muy agradecido de siempre. Okay, entonces, so Roger tells us like a big thank you for this reconstitution process, and also just to everybody to know that he has always been talking wonders about this reconstitution process to his closest friends and allies, and he's thinking immediately of Samuel Flores, that we already had him in this process, but that currently he's in the state of Washington. So of course, Toma, we already see the connection. Maybe you could meet him. He's currently in Washington. He's going to stay here for a while.
So that's something that we could facilitate in the connection with him. He's also talking about other people that have participated in this process that are aware of the work that we are doing. So just to continue with this strength and this energy that the Reconstitution process gives, and thank you very much for this. Okay, before we address this with Toma, we're gonna go to Tracy. Don't forget, we're gonna discuss this a little further in depth, but in case we happen to lose the connection, we'll go to Tracy first. Y Roger, nada más para que sepas, Toma, que está aquí con nosotros, ella se encuentra en el estado de Oregon, entonces Washington queda muy cerca de, o sea, donde está Samuel ahorita, de donde ella se encuentra, entonces a lo mejor podemos facilitar que se encuentren, entonces le vamos a dar la palabra a Toma, pero antes vamos a hacer esta sorpresita que te teníamos alineada. Es nuestra amiga Tracy Bone de la nación Anishinaabe, que es una cantante hermosa, ya vas a escuchar. So I'm telling him that is our dear friend Tracy Bone, that is from the Anishinaabe nation, and that you will see that he's a super wonderful singer. Let me give you a little bit of a rundown as to how she got here. Y nada más para que sepas cómo ella llegó aquí. In the last couple of years, there was a big motion across so-called Canada for people to go to Ottawa, the so-called nation's capital, to protest. En los últimos años había una conmoción para que gente de todas las naciones fuera a Ottawa a hacer una protesta. And this caused a huge gathering of minds, regardless of what side of the line they fell on. Y esto provocó que mucha gente se encontrara sin importar de qué lado de las cosas estaban. But it also facilitated a coming together of different native peoples from east to west that have been separated ever since the colonial genocide has been here. Pero también facilitó que nuestras naciones de este a oeste se volvieran a encontrar, siendo que estaban antes separadas por este gran proceso de colonización. So her voice has been rising out of all of the white noise that has been there. Entonces su voz ha estado levantando de todo el ruido que está ahí en todos lados. So we acknowledge her as a voice and a power of love within the world. Y la reconocemos como una voz de fuerza y de amor y de paz en el mundo. She is a good friend of ours and she wants to share the love with you today. Y es una buena amiga nuestra y quiere compartirte ese amor el día de hoy. Gracias. I want to say gracias to you for your spirit, your strong spirit. Gracias a ti por tu gran espíritu tan fuerte, Roger. For your experiences that you're sharing here with us. Y por tus experiencias que estás compartiendo aquí con nosotros. I've been listening and I feel even more full, more whole ever since hearing of your experiences. He estado escuchando tu palabra y me siento ya más completa y más unida gracias a toda la experiencia que nos has compartido. Because you opened up my mind and my heart to the world that you're experiencing. Porque abriste mi mente y mi espíritu al mundo que estás viviendo. And I'd like to share a song with you to show you my gratitude and my love. Y quisiera compartirte una canción para mostrarte mi amor y mi gratitud. This song I wrote for my daughter. Y esta canción la escribí para mi hija. And so I'd like to share the experience of creating out of a creation. Y me gustaría compartir de la experiencia de crear de la creación. There seemed like
gave me strength. You gave me breath. When I had nothing, nothing left. You're my sight, the reason that I feel. Oh, my mind. You're the air I breathe. My vision was blurred and hazed by the dark. I wondered if I make my mark. I could not reach, I could not see that you were there, still by me. You're my sight, the reason that I feel. With all my might, you're the air I breathe, the air I breathe, the air I breathe. Jimmy Duet. Okay, we're gonna ask if you can take a moment to sit there and just to explain the lyrics. Yeah, so just a minute. Y si te puedes tal vez entonces nada más sentar un segundito para explicarte las letras. Perdón, para que le explique las letras. Roger, I had a moment in the song where I was lost. Tuve un momento en la canción en que estaba perdida And I was feeling into you, into your emotions, into your thoughts. y estaba sintiendo tus emociones, tus sentimientos, tus pensamientos. And it moved me to be within your energy in that moment. Y me movió estar en tu energía en ese momento. I feel your strength. Siento tu fuerza. I want you to know that where you took me, or where this song took me, or that connection that we just had, or I just had with your energy, Y quiero que sepas que la energía o esa conexión, que mi conexión con tu energía a ese lugar a donde me llevó, helped me to reconnect with not only my daughter but my mother at the same time. me acaba de ayudar a reconectar no solamente con mi hija, sino también con mi mami al mismo tiempo. So I send love and I send prayers to you from that mother energy. Entonces te envío amor y mucha fuerza a través de esa energía de madre.
for the love that I have for my daughters, por el amor que tengo por mis hijas for the love that mothers have for their children. y desde el amor que las madres tienen para sus hijos. That's the space and the moment that you took me to be wrapped in that energy and that feeling. Ese es el tiempo y en el espacio en el que me llevaste a estar envuelta en esta energía, Wanting to have that connection of love. queriendo tener esa conexión de amor. So I want to say chimigwech to you Entonces quiero agradecerte for what you're doing, por lo que estás haciendo and I wrap you in love and protection and safety and prayers. y te envuelvo en amor, en protección y en este rezo From my heart, from my bloodline, desde mi corazón y desde mi línea de sangre. I say to you, I am so honored to know you. Te digo que estoy tan honrada de conocerte And I know we will see each other somewhere soon. y sé que de alguna forma, un tiempo pronto, nos vamos a ver rostro a rostro. You'll be in my heart, in my mind, and in Ba- my prayers. Vas a estar en mi mente y en mi corazón y en mis rezos. Miigwech. Muchas gracias. Gracias a ti. Thanks to you. Muy guerrera. A very warrior spirit. And I just want to acknowledge everyone to say chimigwech. Thank you for having me here to experience this and to share what love and energy that I can with each of you. Y nada más quiero agradecerle a todas y todos por este gran amor y por darme este espacio para compartir mi energía de amor, Connection, love, and prayers to all. de conexión y energía y amor para todas y todos. If you don't mind, Tracy, we'll ask you to, I don't know how we're gonna do this. Si no te importa, Tracy, a lo mejor puedes venir a sentarte aquí. She'll sit here with you on this side. We're gonna bring Jorge over here and see about a little discussion that we're gonna try to have here. Y vamos a traer a Jorge a que se siente aquí y tal vez tratar de tener una conversación. I'm gonna get a chair for Jorge. Entonces voy a traer una silla para Jorge. Okay, so we never done this before, but we're gonna give it a shot. Y nunca hemos hecho esto antes, pero vamos a intentarlo. We don't know what we're gonna discuss. We don't know what's gonna happen. No sabemos qué vamos a conversar o qué va a ocurrir, But this is what we're gonna do. pero esto es lo que vamos a hacer. We're all gathered here to discuss things that we know are very deep issues, very important into our hearts and minds. Estamos aquí reunidos porque sabemos que tenemos que discutir cosas que son bien profundas de nuestras mentes y nuestros corazones y nuestros espíritus. For everybody who's on the Zoom, Roger is here with us. He's looking at us from your perspective. He's got Edith has the phone next to the camera. Y para quien esté aquí con nosotros, Roger está aquí, está en el teléfono, entonces Edith está haciendo que pueda ver la perspectiva que ustedes están viendo también. Yeah, so if every once in a while you can do that, Edith, show his face. Y si de vez en cuando vamos a hacer esto. So, just to start a discussion here, to give Roger a platform, if there's something that comes up, just throw it out here. Y comenzar una plataforma de conversación, entonces si hay alguien que tenga algo que decir, pues que vaya y lo diga. For me, I'm very happy. I feel an energy because I'm physically here. I'm what life giver from the west. Well, not really so much west, but Anishinaabe. What original line from the south. And then Roger, there's you and everybody else who is here on the Zoom live with us and all the other peoples who are watching.
Y para mí esto es bien importante porque estoy con esta dadora de vida del centro del país, estoy con este protector de vida del sur y estoy aquí con Roger y estamos también con todas las personas que están participando en este Zoom de todos los diversos lugares en los que se encuentran. So I will say to you, what is on the table here in this council floor is the systemic racial genocide that has come about through the colonial process that Britain has expanded throughout the world. Y lo que está sobre la mesa es este racismo genocida sistémico que empezó a partir de la corona británica, que lo transmitió a todos los otros y que se expandió por todo el mundo. Now, I identify this as coming out of Britain Yo identifico que esto viene de la corona británica, because it is in fact the only remaining so-called, whatever you want to call that on the other side of the world, gang of blue bloods. porque de hecho es exactamente la última banda que queda de sangres azules, como le quieren llamar, se quieren llamar. And it's under their colonial game that they had put this template all around the world that everybody around the world is dysfunctioning under. Y es bajo su efigie que impusieron esta colonización en todos los pueblos del mundo y debido a ellos todo el mundo ya no está funcionando dentro de su verdadera identidad. But we also identify that before the British white European came here to spread their colonial genocide, that they fell victim to themselves while still in their homelands. Pero también identificamos que los pueblos que vinieron a colonizar aquí cayeron en la misma trampa en sus propias casas antes de venir aquí a esparcir ese cáncer, ese veneno. So we will say, we will throw onto the table that all of humanity, all 8 billion people who are alive today, and every person who has lived in the past 500 years, that everybody has been under the control, manipulated of some mind control, causing everyone to act in a subhuman standard. Entonces podemos afirmar que hay algo que ocurrió desde sus casas allá antes de que vinieran a invadir y que luego esparcieron aquí, algo que les controla, que no pueden hacer actos dentro de su verdadera humanidad. Our collective humanity, whether we're white, brown, red, yellow, blue, green, purple, whatever, our collective humanity is under assault, under attack. This getting us to disassociate ourselves from our mother, getting us to be the slaves for it to destroy our Mother Earth completely. Y es nuestra verdadera humanidad que es disasociada de nuestra identidad, es decir, cuando nos desconectan de nuestra madre tierra ya no podemos vivir de acuerdo a su identidad y es lo que ya no nos hace ser libres de la forma en la que solíamos ser. We are all victims of this together, and we must all rise out of this together, or our collective humanity will be lost forever. Y sin importar de qué color seamos, todos hemos sido víctimas de esto, entonces todos tenemos que levantarnos de forma colectiva para hacerle frente a esto, porque de otra forma nuestra humanidad colectiva va a estar perdida. So, here we are in discussion. Entonces, enos aquí en esta conversación. Any thoughts on this? ¿Hay algo que piensen, algo que tengan que decir al respecto, lo que sientan? First, we will go to Roger, Entonces, primero vamos obviamente a darle la palabra a Roger and then it'll be addressed by the people here. y luego lo va a decir lo que piensa la gente aquí. And then if there's time, we will go to the people who are with us in the Zoom. Y si hay tiempo, vamos a pasar a la gente que está con nosotros en el Zoom. So Roger, what are your thoughts on this? Entonces, Roger, ¿tú qué piensas al respecto? Gracias, Stuart. Agradezco al hermano de Colombia. Me recuerda su fuerza mucho. He conocido muchos abuelos de Arahuaco y Cogis también. Anduvimos mucho en ese camino de la coca, hablar con la coca es muy interesante. Y So, thank you. es lo cierto lo que estabas diciendo
cómo llegó la enfermedad o cómo llegó las cosas a nuestros pueblos para desconectar. Y eso ahora se está secando. So thank you very much for your words, Stuart, and I also want to thank the brother from Colombia, because I'm looking at your bag and it reminds me of my journeys, of the peoples that I met from there, for example, the Arahuaco or the Kogi. So thank you for being there. And yes, indeed, what you are saying, Stuart, is exactly how this state of dryness came to being, but that's exactly what's happening. That is what is starting to get dry. Y es muy común, o sea, en este mundo pasa similares cosas a los nuestros. Entonces, por eso es importante la conexión que ustedes pueden hacer más libres que yo. Esa es la diferencia. Pero las intenciones de corazón, la energía que nos ha desconectado de nuestra Pachamama es muy difícil. Es muy difícil, que yo comprendo más allá, porque peregrinando, viviendo la vida en la naturaleza eso es otra cosa. Y es lo mismo, la religión, la cultura nos desconectan de nuestra realidad. And it's very common. Entonces, por eso es que es la confusión tanto en el mundo, en la medicina mismo. Acuérdense de ayahuasca, de aguachumas, tantas plantas de poder que existieron, igual están queriendo interpretar mal. Entonces yo les decía, hay que leer bien la naturaleza, conocer bien la naturaleza en el mundo para no ser desconectados. Y si nos viene la enfermedad. And it's very common what you're saying, that is always happening to us people. So we gotta understand that the difference between what's happening to you and what's happening to you, to me, is that you are much more freer to say and speak the truths of what's happening than us here in the South. So that's the difference. But now what we gotta really concentrate on is on nature, on how we are gonna help her, how we are gonna hear her speak, how we are gonna be more in communication with her to be able to portray her voice. Así que sigamos en camino y conectando siempre a todas partes, ¿no? Hay que seguir, no cansarse. So let's keep in this path, and we have to just continue and not to ever get tired. Okay. Now we'll go, Roger. We're gonna go to Tracy. Muchísimas gracias, Roger, y ahora vamos a darle la palabra a Tracy. Shut the musical sound. Oh, what's the matter? Shut the musical sound. It's too much noise for everybody. How do I do that? On top, where it says sound musicians, you gotta click there. Just click there. Okay, is that it? Thank you, Elsa. I've been learning a lot and continuing to do so. I would just like to add or just speak a little bit on the process and our collective process of, coming together and sharing what it is that we have been. Maybe it's our focus, maybe it's been we've been led to learn certain things to share. He estado observando mucho este proceso y lo que he aprendido es realmente cómo podemos compartir, es decir, cómo una persona tiene una experiencia vivida, la comparte y luego otra, y así podemos aprender colectivamente el uno del otro para ser más fuertes. I believe that the energy, of course, is, what we are doing moment to moment, connecting this with.
Y creo que la energía es en lo que estamos haciendo momento a momento, cómo conectamos de esta forma. And I think understanding ourselves as such, at least for me and my experiences, has been a huge guide. Y creo que entender la conexión de la energía de esta forma, al menos para mí, ha sido una gran guía. So coming back into the energy and that knowing of self, Y cuando hablamos de la energía y del conocimiento de sí mismo, I found that over my 10 years of personal healing to be what empowered me the most. encontré que en mi tiempo de sanación, que llevo 10 años en este camino, es lo que me ha dado mucho más fuerza, más energía. And bringing that knowledge out there that we are energy and that not just the humans, but as animals, as trees, as ants. Y traer ese conocimiento de vuelta de que no somos nada más una energía humana, sino que somos y venimos de las aves, de las hormigas, de los árboles. And focusing on that reality that we are all spirit and this is how we are similar. Y enfocarnos en eso, de que todos somos energía espiritual y por lo mismo todos somos similares. I've just spent so much time, I feel, living in a world that focused on our differences, that the commonality seemed to be where I should head, where I should go. Y he estado tanto en un mundo que nos impone siempre estar viendo las diferencias y las separaciones, que ahora siento que es en el mundo de lo que nos pone en común, en el mundo en el que quiero estar. And that brought everything down simply to energy. Y eso, bueno, en pocas palabras es la energía. The power of it, Su poder, we carry that within each of us. porque la portamos dentro de cada una y uno de nosotros. All things I've learned are affected by that energy. Y he aprendido que todo es afectado por esa energía. Sound, the way we speak, our intention, our physical movements. El sonido, la forma en la que hablamos, nuestros movimientos físicos. That's what brought me awareness of self. Eso es lo que me hizo ser consciente de uno mismo. And then it brought me back to my body and back to Mother Earth. Y luego me trajo de vuelta a mi cuerpo y por lo tanto de vuelta a Mami Tierra. So I just wanted to share that part of energy and the connection that we all have, all spirits, all beings. Entonces nada más quería compartir esa parte de la energía que es básicamente nuestra conexión espiritual que existe entre todos los seres. This is what was missing in my life. Y eso es lo que faltaba en mi vida. This is what I feel is the injustice to many of us, that they kept this information, this knowing of self. Y siento que esa es la injusticia, lo que nos quitaron, que nos previnieron, impidieron el saber que es lo más importante, esta energía de interconectividad, que es el conocimiento de uno mismo. And I've had both of my grandmothers be prisoners of the residential school prisons here. Y ambas de mis abuelitas han sido prisioneras de las escuelas residenciales que les llamaron así, pero que en realidad eran campos de concentración para los nativos aquí. So I know many who have made their way and are still continuing, of course, to do so. Y conozco a muchos que han podido volver a casa y que siguen haciéndolo. Step by step back to their mother. Paso a paso, de vuelta a mami. Back to that womb, back to that heart. De vuelta a ese vientre, de vuelta a ese corazón. Sensing and feeling that energy around. Sintiendo esa energía alrededor. The heart of the tree. El corazón del árbol. And all of nature. Y de toda la naturaleza. So I wanted to send my energy, love, and connection of one heart and one mind to everyone out there.
Entonces quería enviar mi energía de corazón y de amor, de conexión, de un solo espíritu a todo mundo. Okay, if you don't mind to encapsulate this, then everything that you're identifying about the energy, getting control of it, make sure that your energy isn't going to something that you don't support. So this tells us that we must all corral our energy within us. We must start to exercise it in small ways. Take a small example in which you could apply it into your world until that begins to expand more and more. Entonces entendemos que cuando hablamos de la energía, nuestra primera obligación principal es la de estar conscientes de nuestra energía para poder saber qué es lo que ponemos fuera en el mundo y qué es lo que tenemos que contener. Entonces, si hay algo negativo, tenemos la responsabilidad de acorralarlo dentro de nosotros para no dejarlo salir. Y a partir de esa conciencia, después podemos empujar la luz y lo bueno al resto del mundo. But to always keep in mind that what this energy is going for is to heal, is to reverse a process. The process that was identified of the white British European colonial genocide that has expanded around the world, that has brought the degradation of the earth to the level that it is now. Y nada más estar conscientes que esta energía de la que estamos hablando es también aquella de este proceso de colonización, que tenemos que completamente desaparecerla. Entonces es lo que tenemos que estar luchando conscientemente alrededor del mundo. So if it's correct, the way that I encapsulate what you said about energy, is this what you see that we should do with our energy? Keep in mind that this energy is not just to go to something useless, it's to go to this struggle that is happening on our Mother Earth to correct, to heal. Entonces, si encapsulo correctamente lo que acabas de decir, tendría sentido de decir que efectivamente no vamos nada más a dejar que nuestra energía se vaya a cualquier lado, sino que tenemos que enfocarla conscientemente a la corrección de lo que ha ocurrido mal en nuestra madre tierra, ayudarla a sanar. Okay, so I realized that when, because we had a little switch here with Edith and Mary Claude holding the phone, that went to you, but we should have went to Edith first. So don't forget, Edith, you're in this conversation. Y bueno, nada más para decir que como hubo un cambio, no estaba sentada aquí porque estaba Edith agarrando el teléfono y hubo un cambio entre Mariclo y ella para agarrar el teléfono. Edith no estaba aquí, pero no olvides, Edith, que tú también eras parte de esta conversación. Entonces, ¿qué es lo que tienes que decir? Roger, estoy tan contenta de verte. Hace mucho tiempo que no nos veíamos, entonces no sabes cómo hemos estado pensando en ti, cómo hemos estado recordándote y pensándote, sabiendo que has estado con todos estos desafíos y siempre enviándote muchísimo amor. Entonces es un gustazo poder estar en esta conversación contigo. So first I'm telling to Roger that I'm personally very happy to see him back again because it's been a while that we didn't connect with him. And even though we have been thinking of him often because of the challenges that we know that he's been having in jail, we didn't have this contact for a while. So it's really nice. It feels super good like this. Y también agradecerle a toda la gente que está aquí, porque no sé si lo está sintiendo, yo creo que sí, Roger, pero es ese Aini. William fue recientemente al territorio a filmar a tu mami, a filmar el lago, entonces hablaba del Aini, ¿no? De esa ayuda mutua de la que siempre has hablado. Entonces es esa la energía también del Aini, de la ayuda de reciprocidad entre nosotros y también con todo lo viviente, con nuestra mami tierra. Entonces gracias por esas enseñanzas de tu territorio también. And also, we recently watched this video that his friend William did about the Aini. We all watched it all together, and this is part of what Tracy is addressing too, the energy in their language is Aini, this reciprocity of help, this reciprocity of being aware, and of course, it's not only limited to us humans, but to help the animals, to help everything that is there, exactly what Stuart is saying about helping our Mama Earth.
de estos videos que William hizo, ¿no? Ver a tu mami cocinando, ver a tu gente hablando, ¿no? A tu hermoso lago, llena el corazón de alegría, ¿no? Entonces, es como tener este contacto contigo. Estamos en contacto seguido también con Lino, y él no pudo venir hoy, pero siempre te manda muchísimos saludos. Entonces, que esta red crezca. También qué bueno que nos hablas de Samuel para que pueda conectar con Toma, quien es una activista muy linda y muy comprometida. Entonces, muchas cosas buenas pueden salir de aquí. Estamos ahorita en este proceso de gestación de esta humanidad más consciente y estamos en un proceso de ceremonial constante. Entonces tú estás siempre en esta ceremonia y nosotros estamos contigo allá. Entonces que sigamos trabajando y que tengamos contacto más seguido para seguir haciendo esto un tejido más fuerte y más unido. Entonces muchísimas gracias. Un hayaya, querido Roger. We saw in this video his mama, his beautiful mama that is cooking on the fire. And we saw the lake and we saw other peoples that live in the Sun Island. And it really warms the heart when we see that, because it makes us more aware of what the connectivity is and the importance of this work that we are doing together. So it's just great that Toma is here, that he reminds us that Samuel is in Washington, so that maybe they can connect, so that in this gestation process that we just finalized of these 9 new moons, now that we are in a ceremonial process of 4 sacred ceremonies, we are aware that we are pushing for the medicines, that we are picking up more what needs to be named, what needs to be said for the protection of our mothers. So we are working in this ceremonial process together. So hoping that we can still have more time together so we can reconnect and make this fabric more tightened. So yeah, I'm very, very happy and a great, a lot of thanks, for this connection. Okay, the video, can we share it here so that other people will see it? Okay, later anyways, we'll post the video and that other people can come to share it also. Y para que todo el mundo vea este video, lo vamos a publicar más tarde para que lo puedan sentir también. Okay, is that Alexander. okay, Alexander, we're going to finish here first. One more speaker in Jorge, and then we'll go to Alexander. Entonces vamos a darle la palabra a Jorge para terminar aquí, y luego vemos que también nuestro hermano amado querido Alexander se conectó y también quiere hablar contigo, entonces le damos la palabra después. And Alexander, just so that you know what the subject is right now that's on the floor. Para que Alexander sepa cuál es el tema del que estamos hablando. Oh, he was present? Just so that you know what the subject. Oh, okay. All right. Okay, so we'll go right to Jorge. Entonces vamos a ir de cuál es el tema del... Sí, buenas tardes otra vez. Como les venía diciendo, yo soy colombiano, yo he estado con la gente de los arhuacos, hemos compartido muchísimo, hace muchos años, más o menos más de 30, 40 años con ellos, siempre hemos estado juntos, hemos caminado juntos, digámoslo así, en la lucha a nivel de Colombia y pues de otras partes también, pero esencialmente hemos estado en Colombia en la lucha indígena, sobre todo en la recuperación de contextos territoriales, que como decía Steve aquí, la gente extraña que vino a otro lado no la quitaron. Entonces, pues, ha sido más como esa lucha, y dentro de eso ha estado la lucha espiritual, ¿sí? Y, por ejemplo, yo he aprendido de ellos, o hemos aprendido entre todos, es que la parte religiosa que nos trajeron, eso fue un engaño, ¿sí? Y a nivel de América Latina y principalmente en Bolivia es donde masacraron mucha más gente, ¿sí? Con el cristianismo, con la religión católica. En Bolivia, por ejemplo, la masacre que hicieron, la cantidad de gente que mataron prohibiéndole masticar la coca en las minas. Entonces hemos estado viendo todo eso y ha sido como la lucha espiritual o sea, los espíritus de nosotros no es la religión católica ni es la misma religión.
Yeah, translation. So for Jorge, he is very happy to remind him of the Arahuaco people, because that's whom he walked in Colombia for 30-40 years ago. And it's also from the different original peoples down there, everybody helps each other, everybody shares with each other, and everybody grows in that way. And what happened with this coming of the white man, or the non-native, or the colonial genocider, however we're gonna call it, is that they completely took away the territories. They came and they pushed the peoples away, taking them away from the connection with the land, with the connection of what they are. And once that happened, they brought along also the religions. So with the religions, they completely strip of what the true spirituality with the connection of the land means. So that belief today that many of our native people have, that we are religious, or we have this religion or that, is nonsense. That's exactly the colonial mindset that they came to impose. So we gotta just remember who we are and get rid of those corruptions that they imposed on us. Adelante. Sí, lo que le iba diciendo, la parte espiritual yo pienso que está aquí, sigue anclada. La única diferencia es que nosotros creo que no la hemos, no nos la han quitado, sino que la hemos olvidado porque hemos cogido lo que nos han traído. Y entonces la idea es volver otra vez a lo que toda la vida hemos tenido. O sea, en el caso de Colombia es lo que se está tratando, que es lo que le llaman la recuperación de la cultura. ¿Sí? Pero, and that spiritual part is not necessarily gone. It's something that they made us forget with what they brought and imposed on us. So, for example, in the case of Colombia, the native people there are doing this recovery of the ancestral culture of what we have always been, and they actually name it like that, the recovery of the culture. La parte religiosa yo pienso que hay que olvidarla, y no olvidarla de palabra, sino que eso tiene que olvidarse desde el interior, desde lo más profundo. And the religious part has to completely get rid of, and it cannot be just in the saying, in the words. It has to come from the real depths of our own being to let that go. Y para olvidar eso desde lo más profundo, tenemos que cortar decían nuestros abuelos, desde el ombligo. Ese mal que tenemos, o ese cáncer del cual hace rato estaban hablando, que son las religiones. Entonces, por ejemplo, yo no puedo hablar del espíritu de mis ancestros, de mi comunidad o de las otras comunidades o de todos los indígenas a nivel de toda América, pero estar pensando en la religión católica o en otras religiones, la evangélica, no importa ni cualquiera que sea. O sea, yo pienso que tenemos que volcarnos a lo que nosotros tenemos y dejar todo eso, quitarnos de la cabeza que esa parte existe para nosotros como indígenas. And of course, today, when we remember how the original peoples used to gather, and even though we were different nations, we were still one. That's what was taken away from the coming of the religions, and what they put instead of that connectivity of spirituality is religions. And how many they brought, that we can talk about the Christian, the evangelic, the Protestant, the this and that, but they are all here to make that our peoples forget, and that we fight amongst each other, and when we separate. So we have to completely forget about that. That's not ours, and therefore all of our energy has to concentrate on bringing back how we once were. Okay, you know what? If we found ourselves alone in the wilderness, Imagínate que nos encontramos solos en el bosque o en la jungla. well, let's not say alone, with a bunch of people in the wilderness. O digamos, no solos, pero con un montón de gente ahí en el bosque o la jungla. I would align with you. Yo me alinearía contigo. This is our position. There is no religion allowed here in Turtle Island. Porque esa es nuestra posición. No puede haber ninguna religión permitida aquí en la isla de la Tortuga.
Any of our people who accept it are dysfunctioning the same way that the non-native do. Porque cualquiera de nuestra gente que lo acepte van a funcionar igual de mal que el que vino a traer la destrucción y la colonización. So this is what Jorge just said, one of the first realizations that any original person must make on their journey. Y esto que Jorge acaba de decir es una de las primeras observaciones, apertura de ojos que cualquier persona nativa de pueblos originarios indígenas tiene que hacer en su camino hacia la vuelta a sí mismo. Because then you identify what the enemy to creation is. Porque en ese momento se identifica muy bien qué es ese enemigo que quiere destruir a la creación. And we will not align with that enemy. We do not accept that enemy here in our house. Y nosotros no nos vamos a asociar con ese enemigo, no lo podemos aceptar. Any native people who are accepting of it, then they are not working to be free. They are not working from within their original identity. Y cualquier pueblo originario que lo acepte, no pueden, aunque lo digan, trabajar dentro de su identidad originaria. We have taken the position here where people have come here physically to the Longhouse grounds to violate us when we have said nothing to do with any false man-made religions, and they have brought their religions here, and we had no choice but to kick them out and tell them they are not welcome. Y esa posición la hemos tenido que acatar aquí en la Casa Larga. Ya nos ocurrió que a pesar de que le dijimos a ciertas personas que no podían traer su religión, todavía la trajeron y no nos quedó de otra más que decirle que se fueran. It's from us, the original peoples of Turtle Island, that humanity is going to be brought back into this world. And we tell you that we do not accept the corruption of the non-natives, false man-made religions. I don't care which one. Name any one of them. Christianity, Muslim, Judaism, any of them, any religion. It is a false man-made construct that is to undo matrilineal authority, and we do not accept it. Y esas corrupciones que fueron traídas justamente por el colonizador genocida son corrupciones que fueron traídas para deshacer el tejido de nuestras madres, para hacer que nuestras madres fueran sacadas de su sitio natural de autoridad, que es la matrilinealidad de nuestros pueblos. Entonces, esa corrupción no tiene ninguna cabida aquí. Okay, so Alexander, you know what's on the floor here, but also keep in mind, maybe can you show him on this screen, wherever you can get the camera, that we are talking with Roger Choque Mendoza right now, who is in jail, falsely held in, is it Bolivia or Peru? Bolivia, La Paz. Bolivia. Entonces, Alexander, si gustas decirle algo a Roger, que está en la cárcel de La Paz, en Bolivia. Sí. Is his camera. Oh. Un abrazo de luz y de paz en nombre de los principios y espíritus del agua, la tierra, el aire y el fuego. So Alexander says a big hi from the elements of the water, of everything that is part of the ¿Qué? No sé por qué no sale. Ah, ya la vi. Déjame que busco. Es que el Zoom me está haciendo jugarretas aquí, no entiendo. Ok, ya te veo. Perdón, adelante. En la actualidad, lo que se debe proteger son las vibraciones y los pensamientos que ingresan a los territorios. So today what has to be protected is the vibrations and the thoughts that will come into the territories. Lo que se debe proteger internamente es un concepto de dignidad de la madre And what tierra. has to be addressed internally is a concept of weakness of our Mother Earth. Los territorios están siendo perforados con ideas, religiones y estructuras de pensamiento que no están anidados a los tiempos de la luna, a los tiempos del útero
y a cómo se piensa y se expresa ese pensamiento del útero en la madre tierra, en su And conexión the más problem profunda. is how nothing is thought anymore as from the perspective of the maternal womb, of the maternal uterus, that's exactly what we are. We are within the womb, the uterus of our Mother Earth. And because we don't have that conception anymore, there's a lot of problems of perception. Entonces, hoy por hoy, lo que tenemos es un ataque a los conocimientos ancestrales de forma interlineal. And so what we have today is a direct attack to the ancestral knowledge in a lot of fronts. Desde este posicionamiento invasivo de otro pensamiento, han colocado unas bombas en el interior de los territorios del pensamiento de la madre tierra, en los úteros de las madres y también en el pensamiento futuro, como lo voy a explicar ahorita. And that perspective of not being in touch with our Mother Earth, they have also transpired it in the same wombs of the mothers. And I'm going to try to better explain that as well. Supongamos que el útero de las mujeres indígenas es un vaso de agua transparente. Let's imagine that the uterus of Native women is a transparent glass. Como dijo el hermano Stuart, si yo coloco una religión, la religión sería un tinte que va a cambiar de color al agua de la madre tierra. And as our brother Stuart said it, if I'm going to add the religion in the mix, it's like putting some color in that transparent glass of our Mother Earth. Entonces, el pensamiento y el conocimiento y el concepto que maneja la religión es cambiar la vibración del útero de la madre de las mujeres indígenas. And so in the vibration that it modifies is not only the uterus of our Mother Earth as she is, but it's also the vibration of the uterus of the wombs of every Native mother. Entonces, cuando la mujer hace una ofrenda de esos fluidos, los fluidos que están llegando a la madre tierra lastimosamente no están sirviendo para fortalecerla, sino para deteriorarla en este momento. And unfortunately now when the mothers offer their fluids to our Mother Earth, as they have always done, nowadays is not contributing to the healing of our Mother Earth because of that lack of connection. Y hay que entender, comprender que la mayor medicina que existe son los pensamientos. And we have to comprehend that the best medicine that can exist is the thoughts. Entonces, vemos también cómo hay una invasión del uso de la medicina ancestral cuando se destruye la potencia, la fortaleza y de cómo esa fuerza que vive dentro de la mujer se cambia cuando las vacunan, cuando hay uso de otras perspectivas de la medicina y comienza el distanciamiento con las plantas mayores o plantas ancestrales. And we also see how they are attacking directly the ancestral medicines, because when the people don't have the opportunity to go and get their medicines, and instead they will impose the jabs on the people, and they will impose other ways of healing that they call, but that is not healing at all, then it's not only the people that are under attack, it's the whole living system. Entonces esa guerra directamente al útero como fuerza medicina, fuerza de saber, fuerza de vida, también se trasciende al cuerpo biofísico de la persona, pero también los pensamientos, por el uso de una medicina que no es ancestral. Entonces están tratando actualmente de deteriorar tanto el cuerpo como la mente, pero aquí viene el riesgo, como las nuevas personas que vienen y perviven en este mundo terrenal, como dice el hermano Stuart, en esta madre tierra. O sea, una forma de infectar el conocimiento ancestral lo hace igual manera como la religión, pero también lo hace la medicina. And so as religion does, it taints the color of the purity of this glass, the hospitals, all of this medical industry will exactly do the same.
because now it is not only the mothers that are not being fed by the true foods and not being healed by the true medicines, but that they will be restrained or relegated to be in a world of medical industry that is always feeding from them, always taking away what their true identity is and giving them back something that is completely not them. So as long as this continues, the healing of the wombs of our mothers and of our Mother Earth is impossible to happen. Pero la Madre Tierra también tiene la forma de cómo cuidarse a sí misma. But our Mother Earth also has the possibility of taking care of herself. Por ejemplo, los ríos se sanan a sí mismos. Las lagunas en pensamiento se sanan así también, pero también hay conexión de esos saberes entre Apo, entre montaña, montaña, nube, montaña, animales, montaña, territorio profundo, montaña, pensamiento. Es decir, cada vez que rota la tierra, también es una forma de aplicarse su propia medicina. So we have to comprehend that our Mother Earth has also her own way of healing. So nowadays, if there's, let's say, a stone that is emerging from a place that was not there, it's a way of her healing. If there is a volcano that is having certain activity that wasn't there before, it's a way of healing. If there is some kind of river that is going somewhere else, that's also a way of healing. So we have to listen to her more to know how to help her heal. Entonces, para proteger los úteros de las mujeres, el pensamiento y el cuerpo biofísico, ¿qué se debe hacer? Equilibrarnos en pensamiento y armonía para alcanzar ese saber. Porque hay personas que no tienen el ADN mitocondrial puro indígena, pero son personas que con sus acciones cuidan la tierra, cuidan la naturaleza y protegen los principios de vida. Es decir, se entiende que yo tengo una relación tanto como el sol, con la luna, con las estrellas, los planetas y respeto esa integridad. Tengo un cuidado en mi pensamiento para no dañar, para no atacar. No es necesario tampoco entender que este concepto tiene que estar anidado a una fuente de libertad, de movilidad, no. Aquí lo que tenemos que trabajar es por fortalecer nuestro pensamiento. Vuelvo y repito que es la mayor medicina que podemos aplicar en estos momentos. And so the best medicine that we can apply right now is our thoughts, so that we have to be so careful of the way how we think and then how we introduce or present these thoughts into the world, because it's again linked to the energy and to the vibrations that we are putting in the world. And how our thoughts are conceived is in the mitochondria. So we have to realize too that the mitochondria is not a purity of race. Let's say there will be non-native people that are completely aligned with the concept of what, not the concept, but the fact that their mitochondria is completely clean and they can perceive Mother Earth, they can feel her, they can protect her, they can be active people into bringing the healing to the others and to our Mother Earth. So it's not a matter of native or not native. It's about how the person herself is going to be able to bring her vibrations and her thoughts to a healing energy that she's going to be able to control what is within her and to put out what is also corresponding to that healing. So that way, when we are elevated in that consciousness, the uterus, the wombs of our mothers are going to be able to vibrate with that frequency, and we are going to be able to assist them heal as well. Pero hoy no se debe entender esto como un problema de racismo ni de generar una inferioridad al otro ser humano. And we cannot comprehend this as a problem of racism or as if the other human being is inferior. Porque debe entenderse puntualmente algo. Si existe la fortaleza espiritual y el cuidado del pensamiento, yo también tengo que cuidar el pensamiento del otro, del que viene hacia mí. Tengo que amarlo, no puedo rechazarlo. Pero, sin lugar a dudas, hay unos principios espirituales que no se pueden modificar. Por ejemplo, poner lo blanco negro o lo negro blanco. And as well as I have the responsibility of taking care of my thoughts,
I am also responsible of the thoughts of the other person. So I have to be welcoming with the person. I cannot refuse them or reject them. But there are certain principles also of not normal, but like basic common sense that we cannot put what is white black or what is black white. Entonces debemos abrazar todo con amor, pero con la justicia de la Madre Tierra. So we have to embrace everything with love, but also with the justice of our Mother Earth. Porque cuando yo camino descalzo en la playa, en la arena, en los lugares, la tierra me da todo el amor, pero también me invita a caminar de manera en pensamiento, en actuar y reconocer que ahí están los principios. Los principios no necesitan estar escritos. Los principios están ahí. No necesitamos revisar la colonia. La colonización está en el pensamiento. Yo no necesito leer ningún texto de universidad para entender que el sol me ama, que la luna me ama, que el aire me ama. Yo no necesito hacer esa interpretación. And we don't need to study colonization to comprehend. Like, let's say, I don't have to take a text of the university and then say, oh, that's how the sun loves me, or Mother Earth loves me, or the earth loves me. Those are stuff that you comprehend, because when you are in that spirit of love, that's something that will come to you and you'll get the messages that she's sending. Entonces, hay una forma de reafirmar los principios en el amor. Volver a interpretar la necesidad que tiene el otro de encontrarse con estos saberes. And so there is a way of going about these things all about as the basis as love, like this possibility of meeting the other under that principle. Entonces hay un engaño que también se da en la forma de cómo se educa el pensamiento del otro. Hay muchas personas indígenas que creen que no tienen conocimiento porque no van a universidades. La universidad es un engaño. Tú terminas el doctorado, el postdoctorado, y te vas a encontrar que el principio del abuelo sol, ahí está. La luna siempre va a estar, el aire siempre va a estar para ti. Comprender que nosotros sanamos en pensamiento, que podemos sanar cualquier persona en el mundo, que podemos traer y revisar cosas del pasado, del futuro. Y en este momento estamos sanando a todas las personas que están escuchando con su corazón esta palabra. And unfortunately, within the original people, sometimes there's this conception that they don't know anymore unless they go and study in universities, or unless they read books and that book is going to tell them what the knowledge is. But that's not true. It's that connection that is going to tell us what the truth is. So in this moment, we have to really concentrate on that vein and make that the people come back to that realization too. Y parte de esta acción de descolonización, de un nuevo pensamiento, tenemos que hacerla a los hombres. Todos los hombres debemos pedirle perdón a las mujeres por utilizarlas sexualmente, por generar una subalteridad de ellas, por no permitir que la mujer se libere, se exprese, que contenga con su palabra sanación, que es el amor puro, el amor maternal, el amor que trasciende todo. Y sin duda, nosotros tenemos que llevar ese pensamiento a los territorios. Debemos amar ese pensamiento. Y yo creo que es la base para poder entender que el poder del útero femenino es lo que hay que proteger. And part of this decolonization is the men that have to be making it possible. And so all of the men would have to be offering their excuses and their apologies to all of the women for having used them as sexual objects, for having disregarded completely what the sacredness of their uterus is, for having disregarded completely how they are an entity that is completely sacred themselves. So when these things are done, there's going to be also the possibility of being able to bring the healing about to our Mother Earth. This colonization process has to start from us. Entonces también debemos derribar el temor, derribar cualquier culpa, unos conceptos
que son esclavizantes de la colonia, que yo tengo que encerrar al otro, meterlo en una cárcel, porque piensa que con eso va a parar el proceso de liberación mental. Totalmente falso. Yo creo que el acto de libertad que podemos hacer con el hermano hoy es darle esa potencia, esa energía, principalmente a las mujeres, ¿no? Para que sea libre. Para que viva en pensamiento y desde donde está también sane y tenga la capacidad de construir un pensamiento, un mundo mejor. Facilitate therefore the healing of the women, and it's in a way that she will be able to be free, because that's the only way that when the women are going to be free, they are going to be able to also free the world. Entonces, para retomar el tema de la religión, y con esto termino, yo debo entender que el otro lo que me está pidiendo es ser amado. Cuando una persona se involucra en la lógica de la religión, lo que pide es ser aceptado, ser amado. Y lo que nosotros podemos mostrar es simplemente, como decía el hermano Héctor, y siempre lo ha explicado, que la abuela luna como protege a la tierra. Ese amor es incondicional. El sol como me permite a mí regenerarme las células de mi interior. El aire como me purifica, como me sana. Entonces nosotros podemos sencillamente decir, respeto tu credo, respeto tu religión, pero mi religión y todos estos conceptos de libertad y de necesidad de amor, yo lo vivo todos los días, cuando sale el sol y cuando cae la luna. And I'm sorry that I got a little bit distracted, Alexander, because Roger was saying that he needed to go. He wanted to continue with us, but he couldn't. Una disculpa, Alexander, porque me volví a distraer un poquito, porque Roger nos estaba diciendo que tenía que irse y que se estaba despidiendo. Pero si algo me falta, por favor me dices, Alexander. So just to take back this idea of the religions is that, yes, those religions are the thing that came to impose on ourselves, and we have to get rid of that. And also is that colonization that came on top of us that is part of this religification process, of this colonization process, but it's not something that we have to revise or that we have to come and see it from a historical perspective. It's something that is in me. It's something that is within me. So I have to be aware of those constructs of imprisoning the other, of putting grips on the other as to make them be completely without freedom. We gotta understand that when we are meeting the others, the first thing that that person is gonna be requiring from us is saying love. We all need this loving energy. We all wanna be loved. So if we come from that basis and we acknowledge that that is gonna be always the approach that we have to take with the other, that the other can take with us, then this religification, colonization can be get rid of. Entonces, con esto termino, principalmente agradeciendo por este momento, por este espacio, indicando que en este momento la Madre Tierra está latiendo, como la abuela Luna en su corazón. Y eso va a ser de una manera constante. Es decir, que la Madre Tierra también le dice a todas las religiones que las ama, pero tienen que ser purificadas con ese amor. Respetamos las libertades, respetamos a los otros, pero los otros también tienen que comprender que hay unos principios que no pueden ser modificados. He dicho esto en el nombre de los espíritus mayores del agua, de la tierra, del aire y del fuego. Un abrazo de luz y de paz. And I want to finalize with this, just so that we know that Mother Earth will say that she also loves the religions, but the religions have to be purified. They have to be completely transformed to be part of healing our mother and not hindering her. So under that pretense, we can all assist to heal each other. And I am speaking these words on behalf of the major or the greater spirits of water, of earth, of fire, and of air. Thank you very much. All right. This is the perfect line of conversation, how it has evolved. Esta es la perfecta línea de conversación de cómo ha evolucionado. I agree 100%, but I have to disagree with something you said just at the end here. Estoy completamente de acuerdo al 100% con lo que dijiste, pero tengo que estar en desacuerdo con la última partecita que mencionaste. That our Mother Earth will accept the religions.
No, she She will didn't not. say accept, he said love. Love, our Mother Earth will not love the religions. Es en la parte en la que dijiste que nuestra madre tierra va a aceptar a las religiones. Le corrijo a Stuart que no dijiste aceptar, dijiste amar, y dice no, nuestra madre tierra no va a amar a las religiones. You can say that because you are coming from a position of love. Tú puedes decir eso porque tú estás hablando desde una posición de amor. And this is what all of our people were. The first pirates that we seen step off the pirate ship, they came with hate in their heart. They came with despising love. We welcomed them with love. And so they attacked what we welcomed them with. Y eso es lo que nuestra gente tenía en sus corazones desde siempre, pero cuando la gente vino del otro lado a colonizar, llegaron con su odio, y a pesar de que los recibimos con todo el amor del mundo, les dimos medicinas, comida, protección, atacaron ese amor. When you identify justice, in order to have justice, there must be law. Y cuando identificas justicia, para que haya justicia, tiene que haber ley. And of course, we all know that the law that we all relate to is not man-made law. It's the law of our mother, the law of creation. Y por supuesto sabemos que la ley de la que hablamos no es la ley hecha, inventada por el hombre, sino la ley de la naturaleza, la ley de nuestra madre tierra. And the law is, you do not hit Ma. You do not abuse her. You do not violate her. Y la ley es que no vas ni darle de golpes ni abusar a tu madre. Anyone who does would be in violation of law. Porque quien sea que lo haga va a estar en violación hacia su madre. And from the perspective of our Mother Earth, anyone violating law then is breaking law is not acceptable to our Mother Earth. No, our Mother Earth will not love the religions or the religious people. These are the problem on our Mother Earth. So within love, if something's going to destroy it like a cancer, that's religion. It is not accepted. It is not loved by life at all. Y de la perspectiva de la ley de nuestra madre tierra, si alguien la está atacando, si alguien la está destrozando, desviscerando, no puede amar a madre tierra a alguien que le esté haciendo esto. Y por mucho que esas personas que están llevando a cabo esas acciones quisieran sentirse amadas o que nuestra madre tierra les amara, no puede haber amor en reciprocidad a esas acciones. But no matter what, regardless, our experience collectively from north to south, we have experienced different pressures from the genocide. Pero hay que entender también que sin importar cuál ha sido nuestra experiencia colectiva de sur a norte, todos hemos recibido distintos tipos de presiones debido al genocidio. As we all know, people in different physical locations have received different levels of colonial genocide. Y como sabemos, distintos pueblos de distintas naciones en distintas regiones geográficas han recibido distintos grados de colonización y de genocidio. So to some, something else that maybe, I don't know, maybe it didn't affect them or maybe it over affected them. They may find it acceptable. No, there is not a single part of the white British European colonial genocide that is acceptable. Entonces, en ciertos lugares, debido a cómo la misma colonización les hizo aceptar esas imposiciones, ciertas cosas pueden parecer aceptables o no, pero nuestra madre tierra dentro de su ley no hace esa distinción. Hay cosas que no pueden ser aceptables absolutamente para nada. Because as you identified that, I forget your exact wording, but like the way a river flows, or the way a tree grows, or a mountain grows. Porque ya no me acuerdo exactamente de qué palabras usaste, pero mencionaste así como un río va a correr, o un árbol va a crecer, o una montaña va a mover sus rocas. This is law of our mother, and we are not to violate that. Esa es la ley de nuestra madre y nosotros no debemos de violar su ley. So what this means is the way that everything naturally is, nobody is supposed to come in with a false concept to try to alter it to being something else. This is religion. Unacceptable.
Y en todas las palabras, es decir, nadie tiene el derecho de cuando hay algo que se observa en la naturaleza, de crear un concepto que lo va a distorsionar para darle otro significado. Y este proceso es exactamente lo que la religión hace. Now, I know at the same time that we may only say this kind of on a superficial level because we know that the minds of all of our people have been sucked into the religion. Y al mismo tiempo decimos esto, pero sabemos que las mentes de nuestros pueblos, de nuestras naciones, han sido absorbidas por la religión. Now, therein is the quagmire that we must address. Y he ahí como la especie de paradoja que tenemos que analizar. If we said today, no religion, that's it. Anybody, religion, you're off the planet. Si dijéramos hoy, ok, quien sea que esté en una religión, ya no caben en el planeta. Then we know that right now, that would be the majority of our people also. Bueno, sabemos que hoy en día sería la mayoría de nuestras naciones también. Are we cutting them off? Y somos nosotros quienes les estaríamos cortando. No. No. The objective here is to identify what the poison is. The poison isn't our people who have the poison in them. The poison is the poison that's in them, the religion. Entonces, lo importante de identificar aquí es que no es nuestra gente la que es el problema, sino el veneno que tiene nuestra gente dentro, y este veneno es la religión. So we make it known here today collectively, unless anyone disagrees with this. Entonces, hoy lo comprendemos de forma colectiva, juntas y juntos, a menos obviamente de que alguien esté en desacuerdo. That we identify the religion as part of the colonial genocide is the problem that is unacceptable on any level. Identificamos que la religión es parte del problema colonizador que está en todos lados, pero que eso no significa que tenga cabida. But for our people whose minds are consumed in that, y sobre todo para nuestras naciones cuyas mentes están consumidas dentro de esa religión, then we take them into consideration. Entonces los tomamos en cuenta, les tenemos consideración. But we must be realistic as to how we move forward with them in our lives. Pero tenemos que ser realistas en cuanto a cómo nos vamos a mover hacia adelante con ellos. So I'll present it like this. Entonces lo presento de esta forma. And anybody, tell me if you disagree with this, because this would be something that I would have to readdress. Y quien sea, por favor, que me diga si no está de acuerdo, porque de hecho es algo que voy a tener que redefinir. Okay, so imagine ourselves in a zombie movie. Entonces, imagínense que nos encontramos en una película de zombies. And if one of our friends got bit, Y uno de nuestros amigos lo muerden. we know that according to zombie movies, well, they're going to change into a zombie. Sabemos que de acuerdo a las películas de zombies, pues también ellos se van a volver zombies. But they are our friends and our loved ones. Pero son nuestros amigos, nuestros seres amados. They are only turning into a zombie because they got bit by the zombie. Y se están volviendo zombies porque les murió el zombie. If not for that zombie, our friends and family would never be turning into them. Y si no fueran debido a esos zombies, pues nuestros amigos y familia no se volverían ellos. So those zombies we can identify. They are the enemy. We know we got to keep them out. We say no zombies around us. Y sabemos que entonces ese zombie es de lo que nos tenemos que proteger. Por eso decimos no hay zombies aquí, no pueden venir. But for our friends and family who got bit by those zombies, Pero nuestros amigos y nuestra familia que fueron mordidos por esos zombies, they are still a danger and a threat to not only us, but our faces yet beneath the earth. todavía son una amenaza y un peligro, no solamente para nosotros, sino también para nuestros rostros que aún vienen emergiendo de la tierra. So we must create a special thought, a special consideration for them. Entonces tenemos que tener un pensamiento especial, una consideración especial para ellos. Basically, it'll be like a safe space, a staging place where they're not going to poison the rest of us and they're not getting cast out with the other zombies.
Y básicamente sería un espacio seguro en el que no van a venir a ponernos en peligro, pero que tampoco van a ser puestos con los otros zombies. So it's almost, when I say a special thought consideration, it's a place in your mind how you deal with such people. Y cuando digo un espacio seguro, no se trata de un lugar físico, sino de un lugar en su mente. ¿Cómo ustedes van a tratar a esta gente? But physically, it would look like this. Pero si hablamos de físicamente, se vería como sigue. Here we are all together. We're not bit by zombies, so we can trust each other. Todos juntos, no nos ha mordido ningún zombie, entonces podemos confiarnos los unos a las otras. But our friend, our loved one who just got bit by a zombie, Pero nuestro amigo, nuestro ser amado que le acaba de morder el zombie, we create a physical barrier. Whoops, sorry. creamos una barrera física, A chain link fence. así como una de esas rejas de los gallineros, por ejemplo. Where we can still communicate with them. Y todavía podemos hablar con ellos, We can even still eat with them. comer con ellos. But as zombies or as victims to getting bit by zombies, can't entirely trust them. They might bite us. So we must create this physical barrier between us and them until we are certain that they're not going to bite us, or at least until we're certain that they're no longer zombies. Pero como víctimas de esta mordedura de zombie, tenemos que mantenerlos en un lugar en el que no van a venir a afectarnos a nosotros y estar seguros de que tampoco se van a volver zombies, que tampoco van a ir hacia ese lado. Now, if we were watching a zombie movie, Y si estuviésemos viendo una película de zombies, all of us would be able to understand this, what I just said. todo mundo podría ver claramente lo que estoy diciendo. You would be saying, apply that, yeah. You'd be cheering on the people in the zombie movie who are trying to protect themselves. Estarían diciendo sí, estarían aplaudiendo a la gente en la película que está tratando de protegerse a sí mismo. The thing is, this is much worse than a zombie movie. Lo único es que esto es todavía peor que una película de zombies. This is the nightmare religious reality that the white British European colonial genocide has spread everywhere around the world, infecting all of our friends, our loved ones, our children's minds. Esta es la pesadilla traída por esta colonización genocida que afectó las mentes de nuestros seres amados, de nuestros amigos, de nuestros hijos. So I'm going to stick with this guy right here who says, no religion. Entonces yo me voy a quedar pegado junto a este hombre aquí que dijo no hay que aceptar la religión. Now, if we were the players in a zombie movie, Si nosotros fuéramos los actores en esa película de zombies, and if him and I said, yeah, no religion, we're going to keep those zombies out, or if these other ones on this side said, well, if they're friends and loved ones, we'll keep them with us, what side do you think is going to make it? si nosotros dijéramos aquí en la película de zombies, nosotros no vamos a dejar que los zombies se nos acerquen, pero otros aquí dicen, nosotros sí vamos a dejarlos porque son nuestros amigos y nuestra familia, ¿quién crees que va a lograrlo en la película? So we must understand that right now, everything that we are discussing, even if a person has not heard of this yet, this is within spiritual quarantine. Entonces hay que entender que si una persona no ha escuchado todavía este término, todo esto se encuentra relacionado a la cuarentena espiritual. As of the 9th new moon, the beginning of the gestation moon, we here within the Kanienkeha Traditional Council activated a spiritual quarantining process upon all non-native people. Desde una luna nueva, el Consejo Tradicional Kanienkeha aplicó un proceso de cuarentena al mundo genocida colonial no nativo. I do not care, and law does not take into consideration their feelings on this. Y a la ley ni a mí interesa qué sientan o cómo se sientan respecto a eso. It's everything that you identified, what was identified here today about the flow of energy. Es todo lo que tú identificaste, lo que fue identificado hoy con respecto al flujo de la energía. And how things are rebirthed in the world. Y cómo las cosas vuelven a nacer en el mundo. And so, if there was a birthing, and there was bad energy around in the room, would you allow that?
Entonces, si hubiese un nacimiento y había mala energía en el cuarto, ¿permitirías que eso fuera posible? There's a midwife here. I don't know if she's still here. She was here. She's on and off. I think her connection is not good because she's in France. Estaba Valentina, nuestra amiga partera que se conectó, entonces tiene problemas de conexión, entra y sale. If she was in a birthing room and there was one male within there or female that was a bad energy, would she just allow that person to stay in the birthing room? Si ella está a cargo de dar a luz, bueno, que ayude a asistir a una madre a que dé a luz y sabe que hay una persona ahí, no importa si es hombre o mujer, que está afectando la energía y que puede afectar el proceso de nacimiento, ¿permitiría que esa persona siga ahí? No, we must get that bad energy out of the birthing room. No, esa energía tiene que salir del lugar en el que se está dando a luz. And so just another example of this I'll give. Let's say there's a white guy, a black guy, a yellow guy, a brown guy, and a red guy. Let's say they're all walking a path together. Entonces, digamos que hay un hombre blanco, un hombre negro, un hombre rojo y un hombre amarillo y todos van caminando por el mismo camino. And all of a sudden, you get down to the end of this path and you find out that, hey, everything on their path was destroyed. Y de repente llegan al final del camino y se dan cuenta que todo en su camino fue destruido. Well, what if it wasn't all of them? What if it was just one of them that caused it? ¿Qué tal que la culpa no fue de todos ellos, sino nada más de uno de ellos? If you asked, hey, if Ma came around and seen that all these five guys there together, that something is destroyed, and Ma came along and asked, who destroyed this? Digamos, hay 5 hermanos que destruyeron algo en la casa y llega mamá y pregunta, hey, ¿quién hizo esta destrucción? Would it be wrong for me as the red guy to say, well, it was the white guy? ¿Sería incorrecto que yo como hombre rojo diga fue el hombre blanco? Would it be wrong for the black guy to say, well, it was the white guy? ¿Sería incorrecto que el hombre negro diga fue el hombre blanco? Would it be wrong for the brown guy or the yellow guy to say, it was the white guy? ¿Sería incorrecto que el hombre amarillo diga fue el hombre blanco? There is something happening here on earth that we are all, for some reason, bending over backwards to accommodate an evil mind. Hay algo que está ocurriendo en la tierra que por alguna razón todo el mundo está haciendo todos los malabares posibles para acomodar un espíritu maligno. Together, collectively, we will not allow it. Pero juntos no lo podemos permitir, no vamos a. Together, collectively, we are working to identify the source of the evil, the destruction upon our Mother Earth. Juntos estamos trabajando para identificar la fuente de destrucción de nuestra mami tierra. Because if we want to give our faces yet beneath the earth a fighting chance to have an earth to rise out of, then we must stand today to fight against that which our children will not be able to fight against. Porque si le queremos dar una oportunidad a nuestras niñas y niños que ni siquiera han nacido de poder vivir, pues entonces nosotros tenemos que luchar para que eso sea posible. So it is we, as you identified, it is the male, it is the sons of our mothers who must be brave. Entonces, como tú mismo lo dijiste, somos nosotros, los hijos de nuestras madres, que tenemos que ser valientes. And come out and lay our mother's law down. Y salir y aplicar la ley de nuestra madre. And this means to be very concise with our words. Y esto significa ser bien conciso con nuestras palabras. The words are very clear. Y las palabras son claras. We have set spiritual quarantine upon the unruly white, British, non-native European who has colonially genocided themselves around the world and who has ended up here in Turtle Island and who are not in a proper two-row wampum relationship. We single them out. They are targeted as the problem. Y por eso decimos cuarentena espiritual sobre quien sea que tenga comportamientos coloniales, genocidas que han destruido a nuestra madre tierra. We must be brave. Y tenemos que ser valientes. To have justice, we, male, must apply our mother's law.
Para tener justicia, nosotros, los hombres, tenemos que aplicar la ley de nuestra mami. So let it be known, unless anybody disagrees with this, Y a menos de que alguien esté en desacuerdo, that from the original peoples of Turtle Island, north and south, east to west, de los pueblos originarios de la isla de la Tortuga, de norte a sur y de este a oeste, that we stand united against the white British European non-native colonial genocide that has spread around the world to end up here in Turtle Island, not in a proper two-row wampum relationship. We identify this as the enemy to the earth. nos mantenemos unidos ante este espíritu de colonización genocida de la corona británica que propagó este proceso y nosotros no lo aceptamos. Now, we don't expect anybody to say yeah, or even like what I just seen Elsa do, put a heart up there. We don't expect that from anybody. Y nosotros no nos esperamos a que alguien más lo haga también o que alguien lo apoye. Por ejemplo, vi que Elsa puso un corazoncito. No nos esperamos a que alguien haga eso. But what we do expect, if somebody, anyone disagrees with this, that they should leave from this process immediately. Pero lo que sí esperamos es que si alguien está en desacuerdo con esto, pues que no participen en este proceso. And so I think we all understand something here together equally. Entonces creo que como nadie se va, ahorita estamos entendiendo algo o estando de acuerdo con algo de forma colectiva. And just take a second to consider what this means. Y hay nada más que tomarse un segundito para realmente considerar lo que esto significa. From north to south, east to west, we have minds here that are representing all parts of Turtle Island. It may not be all the nations. De norte a sur y de este a oeste, tenemos ahorita mentes que están representando toda la isla de la Tortuga y puede que no sean todas las naciones. But we have made it together collectively to this space and time today. Pero hemos llegado aquí a este momento de espacio y de tiempo de forma colectiva. Where for the first time in our mother's history, Y por primera vez en la ella historia, tenemos todavía que crear la palabra para decir la historia de ella. that the voice of our mother is rising out of the earth in each of our territories and is being spoken through us. La palabra de nuestra mami se está levantando desde sus entrañas y está hablando mediante nosotras y nosotros. So this isn't a message to the rest of the world. Beware, we are coming. No, this is a message to each of us, not to back down from this stage of evolution that we have just arrived at. Y este es un mensaje no para el resto del mundo, sino para nosotras y nosotros de no disminuir este estado al que hemos llegado. That our mother demands that once we have concluded and that our knowledge has evolved to a certain level, that we must not allow devolution to take place within us. Que nuestra mami sabe que una vez que hemos llegado a un estado de evolución, no podemos decaer y involucionar. Okay, so there was three people. Is it three? I see hands up there. Is it two or three? Janet had raised her hand and bring it down. She was the first one, so I don't know. Okay, well, if her hand isn't up right now, don't say Okay, somebody had their so, hand up. yeah. And that raised their hand. Alexander y Stuart, y antes de que le demos la palabra a las chicas, ¿gustas decir unas palabras de cierre? And then we're gonna move on to the other speakers. Ujú. Para continuar. ¿Me escuchan? Sí, te escuchamos. Bueno, yo pienso que a veces hablar poco es lo más fuerte que existe. Yo diría gracias, gracias, gracias. Sometimes I believe that being short and concise is the most powerful thing, so I would just say thank you, thank you, thank you. Mhm. Gracias, Alexander. Keep us moving.
Toma, welcome to this process. You wanted to say something, go ahead. Tenemos a Toma que estuvo ayer con nosotros, entonces le damos la bienvenida y adelante con la palabra. You are muted, I'm gonna ask you to unmute, so yeah. First, Toma, if you don't mind, identify who and where you are, where you're coming to us from, so that everybody else can position you. Entonces, Toma, si te puedes presentar, decirle a la gente quién eres para que te ubiquen. Yes, hello. My name is Toma Deavers. I have Native ancestry coming from my father's side. He has Cherokee and Choctaw ancestry. Interestingly, on his side is also Croatian, Italian, French, and English. So it's a mixed bag. And I just want to be straightforward with that. My mom is German. She's visiting me today later. So that is my ancestry. But I've always leaned towards the indigenous teachings. And especially right now, because there's so much of this emphasis on this climate conversation, because there is a climate emergency, because Mother Earth is dying right now. Myself and others are looking to indigenous people for leadership. And it's very difficult because indigenous people here in the States, they've really, a lot of them are just carrying on this lie that the answer to the climate, the answer to Mother Earth is all this expensive technology, the renewables. You better give a moment for translation. Yeah, thank you, Toma. Yeah, it's for the Spanish audience too. Entonces, Toma se presenta diciendo que desde su línea paterna tiene ancestralidad Cherokee y Choctaw, pero también tiene su papá línea italiana, europea, entonces es una gran mezcla. Y de parte de su mami es ella alemana, de hecho al rato la va a ver más tarde. Entonces ella quiere clarificar que no es nativa, pero tiene esta línea ancestral también. Y con toda esta crisis climática que está ocurriendo, que claramente se está acabando a propósito la salud de nuestra mami tierra, ella está muy interesada en seguir el liderazgo de los pueblos originarios, pero eso también es un tema muy difícil porque desafortunadamente los pueblos originarios les robaron su verdadera identidad, entonces sus formas de consejo ya no existen, ahora están nada más los métodos de gobernancia que les dieron los colonizadores, entonces todos los sistemas tribales están cayendo en la misma trampa que el hombre blanco les impone, diciendo hay toda esta tecnología carísima, climática, estas energías renovables, esta energía verde que va a ayudar, pero es parte de lo mismo para seguir explotando a nuestra madre tierra. Thank you, Edith. So I'm going to try to make this brief. I got kind of reconnected to indigenous people and the message starting with Standing Rock. And that's when I started to reorient myself to not be connected to just stop paying attention to government leadership, all other leadership. It's really about protecting the water and the land and listening to indigenous voices. Y cómo ella se reconectó con toda esta protección de nuestra madre tierra fue a raíz de Standing Rock, que tuvo ella que decidir no poner atención a todo esto del método de gobernanza y eso porque es muy confuso y crea más problemas, sino realmente enfocarse en la protección del agua, en cómo ayudar a nuestra madre tierra. So interestingly, in Portland, you know, I've been doing a lot of outreach, meeting a lot of people, you know, indigenous people, non-native people about this climate question. And that's the big conversation right now because the heat waves are killing people, the fires are getting worse. So it's on everyone's attention right now. You know, go ahead. Y en Portland ella ha estado contactando muchísima gente, tanto nativa como no nativa, porque ahorita, como sabe todo el mundo, ha habido muchos fuegos en el bosque, ha habido gente que ha sido matada por esos fuegos, entonces esto da una señal de alarma todavía más en cuanto a la crisis climática es realmente urgente.
and you know, in Portland, I was part of these discussions. Well, what does a climate solution look like? What does a good Green Deal look like? Well, and then this turns into a conversation. Well, what are Indigenous people saying? We need a Red New Deal. And then there's this weird area where it's just like, Indigenous people have been pretty much saying the same thing for a long time. There's no new, like, you know, how to treat Mother Earth. But if you want to, I mean, what I found was something very brilliant that I'd like to share with this group because it's been ignored so much. And it is from Bolivia. It's called the People's Cochabamba Accord. And it was a gathering of Indigenous people who did draft a real climate plan and how to address the new technology. Y mucho de lo que ha estado ocurriendo es, hay muchos planes para abordar la crisis climática, obviamente del lado no nativo, entonces la gente empezó a preguntarse, y bueno, ¿y qué está pensando la gente nativa, los pueblos originarios? Pero si se ve hacia atrás en cada proceso destructor de nuestra madre tierra, los pueblos originarios siempre han tenido la misma posición de protegerla, de defenderla, de no hacer estos proyectos que son completamente destructores. Entonces quiero traer a la luz un acuerdo que fue de hecho firmado en Cochabamba, en Bolivia. No sé si el grupo está al tanto de esto, por eso lo quiero compartir. Que era realmente un plan de acción climática que se firmó allá. And interestingly, you know, there was a huge gathering down there in Bolivia for a climate discussion, an international climate discussion, where the 350 groups, Sierra Club, all these big climate conservation groups were down there. And this message was delivered, this People's Accord, the Cochabamba message. And it's just been ignored. And it's really obvious to see why, which is that all these green groups, all the conservation groups, they are part of the problem. They are part of this war on Indigenous people right now, because there is, I believe there is an active war on Indigenous people. Anyone who has that strong tie to the land is speaking up about it, because they are just trying to brainwash everyone into to just accepting this corporate climate plan that is so expensive. Y lo que ocurrió es que muchas organizaciones que se llaman verdes acudieron a este encuentro, entonces estamos hablando de Sierra Club, de Greenpeace, otro tipo de organizaciones así, y lo que ocurrió es que este acuerdo no se ha levantado porque muchas veces vemos que son estas organizaciones que trabajan con corporaciones que se hacen pasar por verdes, pero que en realidad van a estar infringiendo de la agenda corporativa a los pueblos originarios. Entonces los pueblos originarios siempre tienen la misma posición de no aceptar estos proyectos, pero como se les imponen estructuras gubernamentales que no son de ellos, que van a trabajar con estas corporaciones y estas organizaciones, todo se vuelve un caos, la identidad de los pueblos originarios no está ahí, no es válida, y entonces nada más se inflige esta agenda corporatista de seguir haciendo estos proyectos destructores. Did you say Greenpeace in there? Yeah, she didn't say, She didn't say Greenpeace. She didn't say Greenpeace? You didn't say Greenpeace, I did you? didn't say Greenpeace, but they're part of this whole NGO conglomerate. They're all basically the same. They're all basically selling renewables right now. Entonces dije Greenpeace, pero ella no lo dijo, entonces dice, pero de todas maneras hacen parte de toda esta conglomeración de ONGs que están vendiendo esta agenda de la agenda climática. Okay, so just as a clarification here, you didn't say Greenpeace, she did, but it still fits into what you were putting out about all these different NGOs, correct? Yes, correct. I was in close contact with the Oregon chapter director of the Sierra Club, Ted Gleichman. And he, you know, there's a revolving door with 350 organization, Greenpeace, Physicians for Social Responsibility, etc. They're all, you know, it's a very totalitarian group, and they're all about spreading this message of this corporate message of we need to put all this money into
putting solar panels across Mother Earth right now, and that's going to save us. It's actually just going to make a lot of money for China and all the corporations who are in on this, and it is going to destroy the last of the fresh water for human beings, and it's going to leave Mother Earth permanently scarred. And all of this is being fast tracked in the United States right now and elsewhere. That's why I take these opportunities to speak out about it, because I think we really need to be talking about it and organizing, because they've reached the schools, they've reached the students, all this, they're just telling kids to ask for renewables, Okay, here in, sorry. Entonces, para clarificar, al principio Toma no dijo Greenpeace, yo sí, pero efectivamente Greenpeace hace parte de toda esta conglomeración de ONGs que trabajan para hacer esta agenda climática realidad, inclusive van y tocan la puerta a las escuelas, hablan de todo este beneficio que poner paneles solares en todo el mundo, en los países que les llaman subdesarrollados, va a traer como positivo, etcétera, etcétera, pero es justamente para seguir infringiendo esta agenda corporatista. Y entonces por eso toma la palabra cada vez que puede para poder hablar de esto y hacer conciencia en la gente. So interestingly, it was so interesting to have Roger join us from Bolivia. Am I clear on that? It is Bolivia, right? Okay, so Bolivia is a really interesting place right now because they do have the largest lithium deposit on the planet right now. So they are a target. And that is probably the reason that he was incarcerated when he was, because it's a huge political target. They had a coup d'etat there to remove Evo Morales. And I'm sure it had to do with this huge lithium deposit. And so there's this triangle down there, Chile, Argentina, and Bolivia. I just read recently that in Bolivia, because Evo Morales wanted to have control over the lithium mines and the processing plants. So he was kind of just holding his ground and saying, hey, if we're going to do this, we'd like to do it ourselves. Now I'm reading that China and Russia have funded this lithium plant in Bolivia. Okay. So that's, okay. So I don't lose the important things. Entonces, Bolivia, es muy interesante que Roger haya venido a platicar con nosotros el día de hoy, porque lo más seguro es que lo hayan encarcelado justamente debido a esta mina de litio que ha sido puesta ahí, porque efectivamente Bolivia es el país que tiene mayores reservas de litio en el mundo. Y es por eso seguramente que le hicieron también este golpe de estado a Evo Morales, porque dado el hecho de que ya sabían que iba a haber explotación de litio, entonces lo que Evo dijo fue, bueno, si vamos a hacer esto, entonces que lo hagamos nosotros con nuestros términos, con nuestras normas, y ahí fue donde lo sacaron, y es muy probablemente que Roger haya sido atacado por esto también. And that's why people like Roger are being incarcerated, and it's horrible. So there's a really interesting parallel happening, and I think we need to look at these international ties. So yesterday at the meeting, I brought up CATL, because in Michigan right now, they're using US taxpayer dollars to bring CATL, which is a Chinese technology company that builds the lithium batteries. Okay, just click on there, Toma, because I just remembered that I forgot to translate another part that you had said that is linked to that. Entonces, el triángulo que de hecho es entre Argentina, Chile y Bolivia, que están haciendo minería, que obviamente son inversiones extranjeras. Entonces, recientemente leyó que Rusia y China están teniendo inversión ahí. Entonces, Toma también lo está asociando a lo que está ocurriendo ahorita en Michigan, que hay inversión china también para generar esta minería de litio. Yeah, so CATL is this huge Chinese technology company that focuses on renewables. And what I'm reading today, I found out that CATL is also the company that's going into Bolivia, that is going in to mine the lithium there directly, and they're putting up factories there to process it.
Y So, resulta que esta compañía que se llama Keito, de la cual ella habló ayer, que está en Michigan, es la misma compañía que está utilizando, está siendo utilizada en Bolivia para traer toda la infraestructura de la maquinaria que va a extraer el litio. and I also brought up the Chinese One Belt, One Road initiative yesterday, and that's this Chinese initiative to gain global dominance through economic plans, infrastructure, and clean energy is a huge part of this. We know that China dominates the clean energy market to the tune of 80%. Ayer habló también de este plan que se llama Un Cinturón, una economía, que es parte de un plan de China para crear toda esta infraestructura que le llaman verde o de cambio climático para hacer que esto sea la transición. Y una pequeña pausa de la sobrina y el sobrino de Stuart que vienen a saludar. So this is the pause from the Stuart niece and nephew that come and say hi. And he's got a nuclear mask just by the way. Very thin. Y él trae una máscara nuclear, por cierto. He's ready for the future. Listo Hi para el there. futuro, dice. So and another really interesting parallel that's going on right now is this Ganfeng is a Chinese company that is the primary shareholder of the Thacker Pass lithium mine, Ganfeng, Chinese, and they also have a huge lithium mine in Argentina. So it's kind of interesting to look how much China is dominating this right now. And I think it's probably worth spending a little time and looking at the Chinese One Belt, One Road initiative, because it's kind of what we're living right now. So I don't want to take up. Hay otra compañía china que está teniendo una mina de litio en Argentina. Entonces es interesante ver cómo China está realmente dominando el mercado de lo que le llaman energías limpias ahora. Y sería muy importante analizar esta iniciativa de China que se llama Un Cinturón, un Camino, porque es parte de esta dominación global en ese sentido. So last thing I want to say is that's why I think these international discussions are important. And then because I really do feel like it is China closing in on us, and we really need to be seeing what's happening. Y por eso creo que estas discusiones a nivel internacional son muy importantes, porque es como si este dominio chino está yendo por todos lados y es importante que lo observemos para ver realmente lo que está pasando. And what I think something Roger could help us with, maybe, I know he's really compromised because he's in jail in Bolivia, which is a dangerous place to be. But what I think is that, myself included, the world is looking at indigenous people for this answer, this climate solutions. And, all we get are the mainstream liars who are coming up and saying, well, we just need more renewable energy. And so I think there needs to be, I think there just needs to be a realm of truth, more truth tellers speaking up to this corporate climate solution. And I just want to mention the people that I have been working with on raising awareness about the harmful impacts of lithium. They are a traditional group of Paiute Shoshone people, and they are called the People of Red Mountain. And I was in touch with Gary McKinney Jr. He's a Paiute Shoshone person, and he's a member of this group, and he is interested in joining these discussions at another time. He wasn't able to make it today, but he carries a lot of the knowledge of what's happening there. Y otra que quería decir es que tal vez el hecho de que Roger pueda ayudar en todo esto a levantar conciencia, claro que él se encuentra en la cárcel y es una posición difícil y peligrosa, sobre todo en Bolivia, pero que ella sabe que mucha gente, y ella entre esta gente, está buscando este liderazgo de los pueblos originarios para tener una respuesta
consciente, coherente en cuanto al cambio climático, porque esta agenda que está siendo impuesta no tiene ninguna cabida, es insensatez, una locura. Entonces, ella ha estado hablando con otros pueblos originarios que también están siendo afectados por esta minería y ella los va a invitar a esta conversación para que esto se pueda unir de una forma mucho más, más concisa. And just to end on a level of what's happening to indigenous people in the legal system, you know, some of the members of People Red Mountain helped start the Oksam camp, which was a Paiute Shoshone led camp to protect their sacred places within the mine site. And they were just taken off the land, and now they're being sued. There's a lawsuit against them currently in the state of Nevada, these Paiute Shoshone people, for just trying to have ceremony on their own land. There was a sacred fire that was started. So that's a little update of what's happening in Nevada with the land defenders there. Y nada más para dar una actualización acerca de lo que le está ocurriendo a los pueblos originarios de parte de los sistemas de corte que le llaman justicia, es que los pueblos de ahí están completamente vetados de su territorio porque los apropiaron, y cuando ellos quieren hacer ceremonia y volver a su lugar para hacer su fuego sagrado, la corte los demanda por invasión de territorio. Entonces es ahí como se ve la locura completa de toda esta máquina de destrucción. Okay, all of what you said fits in perfect. It's like you got a piece of the puzzle that fits in where it's missing. Todo lo que acabas de decir corresponde perfecto. Es como si tienes un pedazo del rompecabezas que queda ahí perfecto. Now, lately there is, if you've been connected to us in any way, you've been seeing that there's been a lot of feathers being ruffled about people responding to myself, and they think they know what they're responding to, but they're responding to basically this identification of non-native. Y recientemente, no sé si lo has visto, pero hay mucha gente que se ha quejado de cómo yo identifico al que nos ataca, al que justamente nos roba el territorio, y que yo lo llamo no nativo. Well, everybody heard what Alexander said. Y todo el mundo escuchó lo que Alexander dijo. And this is true. Like I said earlier, I agree with everything that he said. Y es cierto, como le dije a él, estoy de acuerdo al 100% con lo que dijo. So basically this means that everyone on earth is native. Esto significa básicamente que todo el mundo en la tierra es nativo. So then how come I'm calling people non-native? Y entonces, ¿cómo yo les llamo no nativos? What is it that people are not grasping here? ¿Qué es lo que la gente no comprende aquí? It's in what Alexander identified about the thinking. Es lo que Alexander identificó con respecto a la forma de pensar. So any non-native person can get offended when we refer to them as non-native. I don't understand that why. And recently you see white males becoming very offended by them being referred to as white men. Y cualquier no nativo se puede sentir ofendido cuando les llamo así. Y recientemente se ha visto eso, como el hombre blanco se va a ofender cuando le llamo así, hombre blanco. Why would any white guy get offended by being called a white man? ¿Por qué cualquier hombre blanco se ofendería cuando se le llama hombre blanco? We all know the reason to that, because everyone on earth knows there's a negative connotation to a white man. Bueno, todo el mundo en la tierra lo sabe, es porque hay una connotación negativa atribuida al hombre blanco. But we're identifying non-native. Pero nosotros identificamos no nativo. And non-native means, it doesn't mean non-native to Turtle Island. It means non-native to our Mother Earth. Y no nativo no significa no nativo de la isla de la tortuga, sino no nativo de nuestra madre tierra. Now, until we do the full and complete examination as to what has happened to humanity, y hasta que hagamos el examen total de lo que le ha ocurrido a la humanidad, it's kind of rooted in truth. It's the story that we know that religion took over the non-native people, which religion, Christianity, is basically an alien invasion. Es enraizado en la verdad, en saber qué es lo que le quitó la humanidad a los pueblos originarios. Bueno, fue la religión, es como una invasión alienígena. So until we do this complete study and isolate
the ones who are actually not of this earth. Y hasta que hagamos ese estudio por completo y determinemos quiénes no son de esta tierra. And right now we have like a foundation in which to identify the ones that aren't from earth. Porque hasta ahora ya tenemos una base para identificar quiénes no son de esta tierra. And it's like this. Earth is in the sun. Y es para decir que la tierra está en el sol. Anything from the earth is of the sun. Cualquier cosa de la tierra es del sol. Needs the sun, loves the sun. Necesita el sol, ama al sol. Are there people on earth who are not of the sun? Hay gente en la tierra que no son del sol. There's a bunch of white people on earth who conduct themselves like they are not from the sun. Hay un montón de blancos que se comportan como que no son del sol. They are afraid of the sun. Tienen miedo al sol. They are collectively working, taking in all of the energy that they have to physically block out the sun. Y colectivamente están trabajando con toda su energía para bloquear el sol. And I don't know if you said this last night, but or if you alluded to it, but I gathered this from you that at the end of all of this, what's going to be left under a sunless sky, clouded over, polluted over, nuclear wintered over, the only thing that will be there is AI, artificial intelligence. Y no sé cómo lo aludiste, pero es para decir que cuando el sol sea cubierto por toda la nube de contaminación, de desastre nuclear, ¿qué va a haber? Va a ser pura inteligencia artificial que no es natural. This is what non-native is. Y eso es lo que significa ser no nativo. So let's see, where is that going to happen? Where are we going to be fully aware of this? Well, only when it happens. That's some point in the future. So you got to look at your trajectory now. Is my line? Am I on that line where I end up creating that future where everything is destroyed? The only thing that's there is artificial intelligence. If that is you, and I'm not talking to you, Toma, everybody. If this is you, then you are what's at stake. You are what must pull your head out of your own rear end. Y entonces, si son ustedes los que están viendo este futuro justamente de completamente destrucción y aniquilación nuclear, en donde van a tener que portar una máscara, pues entonces ustedes son quienes están en riesgo. And so here in Turtle Island, we can identify if we're thinking of like the human body, well, we were all connected. Y aquí en la isla de la Tortuga, si pensamos en términos de un cuerpo humano, pues todos estábamos conectados. It's this white colonial genocide that came along and separated us all physically through war. You know this, so what? It's the equivalent of they came and they cut our fingers off. You know that in the South, they came and they cut the hands off. You know that they cut people's hearts off. They cut their legs off. They cut every part of their body apart. And this is what ended up here in Turtle Island, that the people were physically separated like this on purpose, with a grand design of first removing the people who can save Mother Earth, and then you have free reign to attack her. Y es como cuando en un cuerpo por una enfermedad se tiene que cortar dedos o pies o brazos o piernas. Eso fue lo que le ocurrió a nuestra identidad. Poco a poco fueron cortando todo, eliminando lo que puede salvar a nuestra madre tierra. So all of this to identify that within your line, on this path that you have been on, your line, your blood has been connected to a lot of this. But from where you are, any individual can make a correction. So a simple thing such as you connecting, reconnecting those body parts, such as the guy that you're talking about from the, would you say the Northern Shoshone or the Paiute, that by you reconnecting this man to us in this process, you will have done a correction process. Y eso ha sido parte de, por ejemplo, de tus líneas, Toma. Cuando ha habido tanta destrucción llevada a cabo por la colonización, bueno, eso no significa que ya esté todo perdido, sino que un solo individuo
puede hacer el trabajo de corrección, de reconectar esas partes del cuerpo que han sido quitadas. Por ejemplo, si tú nos vas a poner en contacto con esta nación quien hablabas, pues eso va a ser un trabajo de reconexión que está corrigiendo años de cosas incorrectas. So would that first non-native European stepping off of a pirate ship, stepping onto Turtle Island and hacking off people's hands, you know that action was repeated by every non-native person since. They're making sure the hand stays separate from the body. You come along and you reconnect. That's the equivalent of sewing that hand back on. That's a correction in an instance that takes a second over 500 years where no one else could or would do a damn thing. Y sí, en cuanto los piratas llegaron aquí, empezaron a cortarle las manos a nuestra gente. Tú con esta acción estás llevando a cabo el recoser de esta mano, que es una acción que va a corregir 500 años de separación. I won't say that in taking this action that you will become native. Y no voy a decir que haciendo esto te vas a volver nativa. But if a person has become non-native because of their behavior, and they correct, then the end result would be for them to become back what they once were. Pero si una persona se volvió no nativa debido a la destrucción y en su acción hacen que esto sea corregido, entonces se vuelven de nuevo lo que eran al inicio, nativos. You are a free thinking human and you are taking action on this and you are our friend. Eres una persona que piensa de forma libre, que está consciente de lo que ocurre y que actúa en consecuencia, entonces eres nuestra amiga. So just like any friendship, it's an investment. And at this time, we're not looking to make friends. I don't give a good goddamn about making friends with anyone on this earth. Y como cualquier amistad, es una inversión y ahorita a mí no me interesa ser amigos con quien sea. But we must make allies. We must stand on the battlefield together, and that means that we must trust that each other is not going to have the hand on the knife in our back. Sino lo que tenemos que hacer es aliadas, aliados y asegurarnos de que vamos a poder caminar en este camino sin que nadie te apuñale por la espalda. Just in the little work that you have done so far in relation to us or with us, I find more kinship with you than anybody else here in my own reserve. Y en el poquito de trabajo que has hecho en este contacto con nosotros, ya veo más una afinidad que con alguien mismo de aquí de mi reserva. So let's see your correction process. Let's see you connect this guy with us, and let's see what happens from there. But so far, right now, everything is very mutual. Entonces veamos este proceso de corrección, esta conexión que vas a hacer con esta nación, pero hasta ahora todo ha sido muy mutuo. Okay, right now, like we said, there's a lot of stuff, well, like you alluded to, there's a lot of stuff coming out right now. We don't have time to address everything. So we're going to move on to make sure that we can try to get as many people that are present to have their voice here today. Y entonces por ahora, como tú misma dijiste, hay muchas cosas que afloran, entonces vamos a darle la palabra a la que sigue para que tratemos de tener a todas las personas en consideración. So let's keep moving. Thank you so much, Toma. And we're going to give the word to Susan. Go ahead, Susan. My name is Susan Reece Mashike. I am the daughter of Lillian, who carries the clan Mashike and the family name Mashike. I'm the granddaughter of Helen Samuels and the great-granddaughter of Mary Petoskey. My color today is red. I'm wearing red. The spirit just struck me to wear red today. I didn't know what the discussion was going to be, but apparently it's in keeping with what people have been feeling and talking about. So I'm pleased about that. Susan se presenta de forma matrilineal, mencionando el nombre de su mami, de su abuelita y también que es del clan de la tortuga. Y ella dice que hoy está portando el color rojo y que no sabía cuál era la dirección de la conversación el día de hoy, pero que ahora ya sabe por qué. Red is the color of lifeblood and also the color of love.
El rojo es el color de la sangre, de vida, y también es el color del amor. I want to first say that the ceremonial that I'm planning on is going forward. I'll give you a date when I have it in the near future. It will certainly include the Paiute Shoshone people, and I do invite them, if they can make it down to Fremont, to have ceremony in front of Elon Musk's headquarters. Y primero, para informar acerca de esta ceremonia que ha estado preparando y organizando, quiere invitar a la gente nativa del lugar para hacer esta ceremonia en frente de las oficinas de Elon Musk en territorio Pima. Other than the religious issue, I'm in full agreement with Alexander. Y con respecto a el asunto de las religiones, estoy completamente de acuerdo con Alexander. It's in keeping with my efforts to help heal our mother's DNA. Lo que está ligado a mis esfuerzos de sanar el ADN de nuestra mami tierra. Through the power of the photograph. Mediante el poder de las fotografías. I call it my mending board. Y lo llamo mi tablero de sanación. The healing has been two-way. Y la sanación ha sido de forma bidireccional. It hasn't only dealt with the healing of our mother's DNA. No solamente ha tratado en la sanación del ADN de nuestra mami tierra, but my own healing. Sino también mi propia sanación. I've been slowed down physically. Físicamente he estado mucho más en velocidad baja. But now I'm ready to continue with my effort on a daily basis. Ahora estoy lista de seguir adelante con mis esfuerzos en una base cotidiana. Through what's called telekinesis. Mediante lo que se llama la telequinesia. As humans, no matter who we are or where we come from, we must rediscover our own greatness. Y como humanos, sin importar quiénes somos, de dónde venimos, tenemos que reencontrar nuestra propia grandeza. That is our ability to heal ourselves. Y existe una habilidad para sanarnos a nosotros mismos. And the heartfelt knowing we can heal our mother. Y el corazón lo sabe que también podemos sanar a nuestra madre. I've discovered that healing takes place on two levels. He descubierto que la sanación ocurre en dos niveles. On the body level. En el cuerpo. And on the spiritual level. Y en el espíritu. We have to start looking at ourselves first, whatever we're doing. Tenemos que empezar a observarnos a nosotros primero, lo que sea que estamos haciendo. Love and charity begins at home. El amor y la caridad, y eso es lo que nos lleva a casa. I encourage people to, if they want to continue with this work. Y si la gente quiere continuar este trabajo, yo les motivo. That they first take care of themselves. A que primero se cuiden de sí mismas y mismos. Our mother wants us to take care of ourselves first. Nuestra mami siempre quiere que nos cuidemos a nosotros mismos. So we can take care of her. Para que podamos cuidar de ella. The good news is our mother is healing at this moment. Y las buenas noticias es que nuestra mami está sanando en estos momentos. She's got a long way to go. Tiene mucho camino por recorrer. As do all of us. Así como cada una y uno de nosotros. We must continue to move forward through our mistakes and our weaknesses. Y tenemos que seguir adelante a pesar de nuestros errores y nuestras debilidades. And it's back to where Alexander was describing thought. Y vuelve a esto que Alexander estaba describiendo con respecto al pensamiento.
In the words of one of my elders who's now passed, En el trabajo de uno de mis guías ancianos que ya falleció, her name is Marion Freeman su nombre era Miriam Freeman, from the Round Valley Reservation here in California. de la reserva del Valle Redondo aquí en California. She said, our thoughts are powerful Ella dijo que nuestros pensamientos eran poderosos because our thoughts paint our actions porque nuestros pensamientos pintan nuestras acciones and our actions become our destiny. y nuestras acciones van a volverse nuestro destino. I want to give some good news. Y quiero dar buenas noticias también. Through my work, Mediante mi trabajo, I've discovered that these mending boards, I've got 2 of them, he descubierto que estos tableros de sanación, porque tengo 2, have evolved han evolucionado and are creating their own personality. y están creando su propia personalidad. They're like that story that Stuart talked about, Pinocchio. Son como esa historia de la que Stuart habló de Pinocho, Where a piece of wood de a partir de un pedazo de madera becomes a real boy. se vuelve un verdadero niño. So during my downtime, Entonces, en mis tiempos libres, they were healing anyway. estaban sanando de todas formas. Good news is that the salmon has returned to the ocean. Y la buena noticia es que el salmón está volviendo al océano, Once again providing the food for the orca whale. pudiéndole dar de nuevo la comida a las ballenas orcas, Their only source of food. que son su única fuente de comida. It all started when the mama orca whale was dragging her dead calf for 2 weeks. Y todo empezó cuando esa mamá orca estuvo jalando a su bebecito fallecido durante 2 semanas. She finally was able to let her baby go. Y aparentemente fue capaz de finalmente dejar que su bebé se fuera And give her back to her mother. y dárselo de vuelta a nuestra madre. That is why the whales, the orcas in particular, became and created a voice for themselves. Y es por ello que las orcas, las ballenas, pero principalmente las orcas, pudieron crear una voz para ellas mismas. In connection with that, Y en conexión con eso, the return of the salmon el regreso del salmón is connected with the young people after the light comes. está conectado con la gente joven después de que la luz llega. Where we as elders will assist Y nosotros como gente mayor vamos a ayudar in recognizing them not as children anymore, but as adults. reconociéndoles ya no como niños, sino como adultos. When a young girl reaches her flow, Y cuando una niña puede tener su flujo por sí misma and a young man or young boy changes his voice, y un niño cambia su voz, they will be mating immediately. van a empezar a juntarse inmediatamente. They will create a new definition or renewed definition of man and woman. Y van a crear una nueva definición de mujer y de hombre. That's my message. Es mi mensaje. It's not with me. It changed that. No me pasó a mí, no me cambió la voz y luego ya pasó eso, ¿no? But I really love what you just did. Pero realmente me encanta lo que acabas de hacer. So I'm gonna reiterate to you. Entonces te lo voy a reiterar.
I'm going to quote two women who have passed. Voy a citar a dos mujeres que fallecieron. One woman who was my mother, and the other woman who was my mother when I was in Akwesasne. Una que era mi madre y otra que era mi madre cuando yo estaba en el territorio de Akwesasne. So my mother in Akwesasne, the late Aunt Jock, Mi mamá en Akwesasne, la que ya falleció, cuyo nombre era Ann Jack, she always said, in anything, no matter what the conversation was, and no matter what the end outcome would be, she would always add in there, make sure you do it in the good way, or it's done in the good way. The good way is her quote. ella siempre dijo, poco importa lo que vayas a hacer, asegúrate de que lo vas a hacer de la buena forma. Entonces, esa cita es de ella, de la buena forma. So, just to add to you, to be complimentary to you, of that it is all in the good way. Entonces, para agregar, para complementarte, decir que es todo lo que estás haciendo de la buena forma. And then the quote from my mother Y la cita de mi mamá is, I love you. es, te amo. And that means a lot more than a mother saying, I love you to her son, when it is a clan mother saying, I love you to her son within the world of everything she has been charged with protecting. Y es mucho más cuando una madre le dice a un hijo, te amo. Es todavía más cuando es una madre de clan, una mujer jefe de la nación que está diciéndole eso a todos sus hijos, que son todos los hombres, habiendo tenido que pasar por todos los desafíos en la vida que tuvo que haber pasado. These were two, my mother was actual clan mother. The late Aunt Jock, she was more on that level than some of the people who actually fill clan mother space in Akwesasne. Y mi mamá, de hecho, fue una mujer jefe de mi clan. Ann Jack no lo fue, pero ella actuaba mucho más como mujer jefe que muchas de las que sí tenían el título. So what was said about the woman's wombs, about the relation of the young men, in the interaction of the young men in relation to her, all of this, to say, I love you, in the good way. Y todo lo que dijiste acerca de las lunas de las niñas, acerca de cómo los niños van a evolucionar en ser hombres y todo lo que conlleva significa decir te amo de la buena forma. This is not a love for the individual. Porque no se trata de un amor por un individuo. It is a love for what they are part of, what they represent, the larger body that they are part of, and that they do not forget who they are, so that you can truly love them for what they are. Sino del amor por lo que ellos representan, por el trabajo que están haciendo por el colectivo para que puedan amarle por lo que realmente son. And within that, just one other thing, something for us to look at, maybe discussion, or just to look deeper in about what you identified about the blood. Yes, the blood, color of blood, as we know, is red once it is out of our body. Y una cosa que examinar con respecto al color, sí, la sangre va a ser roja una vez que sale de nuestro cuerpo. But the color of it, when it is in our body, it seems green. Pero su color cuando está en nuestro cuerpo parece verde. I look at my veins and I look at anybody else's veins, and I've seen people that had very close veins, very close to the outside of their skin, that you can tell that the blood, the color of blood within the living body is green. Yo veo mis venas y las venas de quien se le puedan observar y se ve que el color de la sangre es verde. So we look at a very simple thing of colors. Entonces, observando algo tan simple como los colores. And we look at how the non-native has utilized those two colors. Y vemos cómo los no nativos han utilizado esos dos colores. One is go and one is stop, dead in your tracks. Uno es adelante y el otro significa sigue y el otro significa párate, ahí. Okay, so now we'll go, Susan. We have to move on. Time is really getting late, so yeah, we're gonna move on. There's one person left. Janet. So- Entonces, muchísimas gracias, Susan. Vamos a continuar porque se está atardeciendo y queda una persona que es Janet.
Go ahead, Janet. Y'all go, Sego Sewa Fuego, everyone. It's gonna go. It's gonna go. So my name is Janet. I am the daughter of Teresa and the granddaughter of Katsitonsariio. My mother is from Akwesasne and was removed violently into the boarding schools. My grandma is from Ganawake, and I currently reside in the territory of the Cayuga Hono people, which would be in English the Cayuga. Janet se presenta de forma matrilineal, honrando a su mami y a su abuelita. Dice que su mami, ella nació en Akwesasne y su abuelita nació en Canawague. Su mami fue arrebatada de los brazos de su abuelita debido a las escuelas residenciales, campos de concentración. Y Janet ahorita reside actualmente en el territorio que se conoce como Cayuga, de una de las otras naciones de las 5 naciones. So I'm going to keep it short, but mostly just wanted to make some comments. Y quiere ser breve y sobre todo quería hacer algunos comentarios. Most outstanding to me was listening to Toma. I know she's not here right now. Una de las cosas que más me marcó fue haber escuchado a Toma, aunque ella ya no está ahorita aquí. And I just want to say that I truly appreciate her voice and what she's doing. Y quiero decir que realmente aprecio muchísimo su voz y todo lo que está haciendo. And I know from my past experiences, as she spoke about these green environmental groups selling out. Sé de mi propia experiencia lo que contó acerca de estos grupos de organizaciones ambientalistas que se venden. And I know she's telling the truth. Y sé que está diciendo la verdad. I remember when I was much younger, I went up against Peabody Coal. Y recuerda que cuando fue más joven fue en contra de una de estas organizaciones. Down in the southwestern area of so-called US. En la parte sureste de lo que hoy se llama Estados Unidos. And I'll just keep this short, but I can tell you that they sent some people from the NRC, from Florida, NRC, all the way out to Arizona, just to tell me that they were never going to stop with the nuclear agenda. Y de hecho enviaron a gente de la NRC de Florida para decirle directamente, intimidarla, que nunca iban a detener su agenda nuclear. And from then on up until now, and that was back in the, I want to say circa 80s, mid 80s. Y desde entonces y hasta ahora, y ese entonces era por ahí de a mediados de los 80 en circa. I can tell you I've been tracked, traced, followed, trolled, you name it. Sabe que desde entonces la han seguido, acorralado, perseguido, intimidado, lo que quieran. And it's really hard. What I really appreciated about Toma's voice today is that she talked about how within the indigenous communities there is so much opposition. Y lo que realmente le tocó de parte de la voz de Toma es que efectivamente de parte de los pueblos originarios hay muchísima voz de oposición. And even amongst our own people, you know, we can't even say anything about it, you know, because what I've seen from my experience is that when you do that, you become ostracized, and that group mentality overrides your voice because you have so many people. I call it group bullying, you know, even if it's in a subtle tone.
Y a pesar de eso, es como si nadie de nuestros pueblos puede decir nada, porque si alguien lo dice, va a ser ostracizado, intimidado, y lo llama esta mentalidad de grupo. Es como si esta mentalidad de grupo toma el poder sobre aquellos que se preocupan verdaderamente y quieren levantar su voz para decir lo que está incorrecto. And I think now, even though I don't live on the reservation, and I'm actually quite far away, I think I see more so now than ever the effects of the tribal council, you know, the government through using them. Y creo que ahora que estoy fuera de mi territorio, puedo observar con mayor nitidez cómo todas estas formas de gobernanza impuestas, lo que le llaman sistema tribal, van a seguir la agenda del gobierno completamente, entonces venden la identidad de nuestros pueblos. And while right now I might be talking on a socio-historical, semi-ecological, economical level, it somehow is really culminating into a personal experience I had last week. Y a pesar de que ahorita estoy hablando a partir de un nivel sociohistórico, ecológico, semieconómico, pues realmente se culmina como ejemplo en una experiencia que tuve la semana pasada. So I'm going to explain my experience. It's not to single anybody out, but just to have a voice about it. Y quiero contar mi historia no para señalar a nadie, sino para tener una voz al respecto. So I'm sitting in a language class of kanienkeha. Kanienkeha Nihag, called language class, kanienkeha. Sorry, Edith. Estoy sentada en esta clase de lengua kanienkeha, de mi lengua. And it's just, you know, 2 days a week, an hour apiece. And so I've been studying the language now for a few years. And I was inspired through actually Stewart's Saturday Longhouse class to do this. Y entonces es una clase que se hace 2 veces por semana, nada más es de 1 hora, entonces ya tengo ciertos años estudiando mi lengua y de hecho fue inspirado por la clase de los sábados que la Casa Larga con Stuart hacía. So within these 2 or 3 years, I've been studying rather slowly. I've been in a lot of classes with quite a few different people from our territories. Y tiene unos 2 o 3 años que estoy siguiendo estas clases, entonces a lo largo de este tiempo me he encontrado con mucha gente de nuestros distintos territorios. We're in a position to actually teach. Hasta llegar a una posición de poder inclusive enseñar. And so one of the things that I find as a student is that when I write something or when I talk, because I'm a beginner, I'm constantly being corrected, which is fine with me. Y una de las cosas que he notado es que como soy una estudiante debutante, muchas veces si quiero decir algo o escribir algo, se me va a corregir constantemente, lo cual creo que está bien. I mean, what am I there for, right? If I can't handle being, you know, corrected, I mean, I have to learn. So yeah, I don't mind being corrected. Porque si no, ¿para qué estoy ahí si no voy a querer ser corregida? ¿Cómo voy a aprender? So I must be getting better at learning because last week the teacher made clearly 2 mistakes. Y debo estar mejorando en cómo estoy aprendiendo porque la semana pasada el maestro hizo claramente 2 errores. Ah, there you go. So anyway, one of these mistakes is an important mistake because change the whole meaning, whole mistake.
eso era bien importante porque cambiaría todo el significado de lo que se decía. Entonces señalé 2 errores en un corto periodo de And tiempo. after the second correction, the teacher, she called me a colonizer. And she said, oh, there's one for the colonizer. Y después de la segunda corrección, el maestro me llamó colonizadora. Ahí viene otra colonizadora. And what really makes this even more interesting is that when Toma spoke, she spoke about the Chinese, and the Chinese have been like a really big concern for me. I've been trying to tell people, about the Chinese don't care about us. It's all about the money. Because I have this native friend and she's trying to say that we should support the Chinese. And I'm like, they're buying up your land and they're not giving it back to you. Y lo que yo hizo todavía más interesante fue ese comentario que hizo Toma acerca de cómo los chinos, bueno, el país de la China se está queriendo apoderar de todo. Y tengo una amiga que, por ejemplo, dice, ay, sí, hay que apoyar la economía de China, pero le digo, ¿y cómo puedes decir eso si te van a quitar tu tierra y nunca te la van a devolver? So anyway, long story short, this class I'm in, maybe it's not fully engulfed in the old language, but it's better than nothing. Y bueno, para hacer de una larga historia algo corto, esta clase que estoy siguiendo a lo mejor no es el kanienkeha antiguo, pero empezó en algún lado. But what's really interesting is that there are a couple of people in there that are Asian. Y lo que es interesante de todo esto es que hay un par de personas ahí que son de origen asiático. And that's the point that I want to make because and I don't want to come off like I'm a racist, because I'm not, but it just makes me wonder like what's going on here. Y este es el punto que quiero hacer. Digo, no quiero sonar como que soy racista, pero me pregunto, ¿qué está ocurriendo? And on a personal level, one of the reasons I don't live on the res is because I have been told that I need to keep my mouth shut. En un nivel personal, ¿por qué yo no vivo en la reserva? Es porque se me ha dicho que yo no tengo derecho a estar ahí. And I know that, not everybody's like this, but I just want to make a note of my experiences because I was taught when I was in art school, and I didn't stay long in art school, but I went to some very prominent schools, and I was taught to question authority, question everything. Y bueno, solamente quiero hacer una nota sobre mi propia experiencia, porque yo, por ejemplo, fui a la escuela, una escuela de arte, y yo siempre tuve un pensamiento crítico, es decir, siempre tenía que estar cuestionando todo. And as an artist, a naturally born artist, I can't help it but to observe. I just notice everything. Y como artista natural, no me queda de otra más que observar todo y analizar todo. So anyway, I just wanted to say that, and I wanted to say that I really loved what Alexander had to say. Completely hit my heart. I could expound on that, but I don't want to. We got limited time, but I will say that religion is used to control the people. And I have this, I don't remember what he said at the end because I had to keep getting up. But I agree with you, Stuart, what you're saying about religion, and it's not helping Mother Earth. That's for sure, or the people. So with that, that's what I wanted to say. And, I'm at a point in my life right now where still the only thing I can really share is my life experiences. I'm not allied with any sect, denomination, or institution, and so whatever I can do to try and make things a little bit better coming from the good mind, is what I do, and it might seem like nothing to one person, but
I know what it's like to be under the gun, and it's hard, you know, it's really hard, but I you know, I still try to do what I can, even if it's just a little thing. Y también quería decir que estoy de acuerdo con lo que dijo Alexander acerca de la religión. No escuché muy bien lo que dijo al final porque me tuve que parar, pero también lo que Stuart estaba diciendo, estoy completamente de acuerdo con ello. Es decir, la religión es algo que está afectando directamente la capacidad de la gente a actuar para hacer algo por nuestra madre tierra. Entonces tenemos que ver eso realmente por lo que es. Y yo no estoy asociada directamente como aliada con ninguna organización, ninguna secta, ninguna nada. Es decir, lo que yo soy, lo soy, y yo estoy en un punto de mi vida que lo único que puedo hacer es compartir mi propia experiencia personal, siempre a partir de un buen espíritu para contribuir a lo que está siendo conversado. Entonces, eso es lo que yo hago y con ese espíritu quería compartir esto. Yeah. Thank you. Yeah, we'll go. About the kanienkeha classes. Con respecto a las clases de kanienkeha, I'm sure you, if you've been around in different classes, I'm sure you see a difference. si has estado en un par de clases distintas, seguro has visto una diferencia. What you are experiencing is, it's unfortunate, but people are only learning the language so that they in turn can become teachers of it to make money from it. Y lo que se experimenta desafortunadamente es que la gente nada más quiere seguir las clases de lengua para después poder enseñar esa lengua y ganar dinero a partir de ahí. You know that the teachers are charging you money. Sabes que los maestros te cobran dinero. But here in the Longhouse, when we had Longhouse kanienkeha classes, as you know, you didn't have to pay here. It was free. Pero aquí, cuando hacíamos las clases de lengua, como lo saben, nadie tenía que pagar nada. Era gratuito para quien quisiera tomar las clases. It's not that the teacher was offering it for free. It's that the Longhouse offers it for free. Y no era que el maestro lo ofrecía de forma gratuita, sino que la casa larga lo ofrecía de forma gratuita. The teacher is still paid because all the teachers, they want money. El profesor todavía recibía dinero porque todos los profesores quieren ese dinero. I have not seen a single language teacher out there who will teach out of the goodness of their heart and who ain't expecting money. No he visto algún maestro que ofrezca a enseñar la lengua de la bondad de su corazón sin esperar dinero a cambio. So it's no surprise that anybody such as yourself who's able to show not a contradiction, but an issue that they would single you out. And hey, one for the colonizer. Entonces no es de sorprenderse que tú que encuentras un error y lo señales te hagas clasificar de colonizadora. You know what that is? That's a psychology used. Eso es como se usa la psicología. That's the person who places themselves above everyone else. Es la persona que se va a colocar encima de los demás. And then when somebody can prove that they aren't what they claim to be, then they condescend upon them. There's one for the colonizer. That's a classic. Push the other person down to try to raise yourself up. Y cuando alguien descubre que no están en el lugar adecuado en donde quisieron ponerse encima de los demás y lo señala, entonces ahí va la colonizadora. Es como empujarte abajo para seguir tratando de ponerse más arriba. So it's unfortunate, but I think I could say beyond a shadow of a doubt that your time of being able to get the language taught to you for free is over. Entonces es desafortunado, pero yo creo que el tiempo que puedas tener para que se te enseñe la lengua de forma gratuita está acabándose. Those people are not Longhouse. Porque esa gente no es de la casa larga. They're living under a different agenda, the same agenda as the Chinese. Están viviendo bajo otra agenda, lo mismo que la agenda de China. So what is that agenda? ¿Y qué es esa agenda? Is it the Chinese that are our enemy? ¿Son los chinos los que son nuestros enemigos? No, you only say that because you are surrounded by people who call themselves
United Statesians. Bueno, no, tú lo dices solamente porque estás rodeada de gente que se hacen llamar estadounidenses. And those so-called United Statesians always have to create. They have to demonize somebody to create a false enemy so that they have all of their energy behind them, that they can continue to tax you, pour money into their war fund to claim that this is the enemy that they're fighting against. Y esos estadounidenses siempre tienen que inventar otro enemigo para hacer que te sigan cobrando impuestos, para seguir alimentando sus guerras, para seguir demonizando a un pueblo, para ir a atacarlo y para seguir quitándoles todo su dinero. So let's really examine the circumstance here. We can say, oh, it's the Chinese. They're the enemy. No, we can't. They are not the enemy. Entonces examinemos las circunstancias realmente. Podemos decir, ay, el enemigo son los chinos, pero eso no es cierto. This is the enemy. Este es el enemigo. It's the enemy to us all. El enemigo de todas y todos. It doesn't matter if it's a loonie, a toonie, or a greenback, or if it's a ruble. No importa si es un dólar, si es un rublo o lo que sea. So those who consider the Chinese to be their enemy, well, don't forget who the hell built the railroads in the so-called United States. Y quienes consideran que los chinos son sus enemigos, pues no hay que olvidar quién construyó los ferrocarriles en Estados Unidos. Who brought culture and vitality where there was none with those non-native people? ¿Quién trajo cultura y vitalidad en donde no había con esos pueblos no nativos? Who did those non-native people's laundry? ¿Quién les lavaba la ropa? And so much more, as you know. Y tantas cosas más como lo saben. So how is it all of a sudden that the Chinese are the enemy? Entonces, ¿cómo de repente son los chinos el enemigo? They are not the enemy. Ellos no son el enemigo. The enemy is what's within. El enemigo es lo que se encuentra dentro. And what it is if you're in the so-called United States, and let's say you're a United Statesian, and you believe 100% in whatever the United States is, and you think the Chinese are the enemy. No, they are not. It's who's letting them in. Who's letting them in? The people on Wall Street are letting them in. ¿Y qué es? Por ejemplo, si ustedes son estadounidenses, ¿qué es lo que está dejando entrar a la economía china? Pues es Wall Street. So the so-called halls of government creates policies that Wall Street undermines. Entonces, el gobierno crea políticas que Wall Street va a decir no nos importan. And it brings enemies to us from around the world. Y nos hace que nos traiga enemigos de todas partes del mundo. People who normally would not be our enemy. Gente que normalmente no serían nuestros enemigos. Because the Chinese, the Asian people, they refer to us as uncle. Porque los chinos, los asiáticos se refieren a nosotros como tío. But they're getting lost in the whitewashing of us. Pero están siendo perdidos en cómo nos están haciendo blancos. All our people are on the side of the non-native people who are here, who are telling us, these are your enemy, those are your enemy. The same way they demonized us, would we listen to them? That, hey, the natives out west are our enemies to the of the people in the east. We cannot fall into their stupidity trap. Porque entre más nuestra gente se vuelva blanca, más creen en la mentalidad de, ay, ellos son nuestros enemigos, como que aquí nos quieren convencer de que los del oeste son amigos de los de este, y así todo el mundo es enemigo de todo el mundo. No podemos caer en la trampa que quieren que caigamos. But is it really just Wall Street that is the enemy? They're letting them in, but absolutely everybody is consuming what Wall Street is bringing in. Pero y ahora vamos a decir que es Wall Street el enemigo. Bueno, ellos son los que los dejan entrar, pero es todo mundo quien está consumiendo lo que Wall Street deja entrar. So maybe it's time for us, humanity, to evolve in our conversation. Entonces tal vez es tiempo que la humanidad evolucione en nuestra conversación. There's white people in the so-called United States, white people in so-called Canada, who are en Canadá, sí, ya. those people who say that
are in fact the enemy. Y la gente que dice eso, bueno, son de hecho ellos el enemigo. The Chinese would be our friend. The Russian would be our friend. Everybody would be our friend. Even the colonizers of today and of yesterday would be our friend. All you got to do is take away the evil mechanisms that nurture the evil within them. So take away religion, take away false man-made economics, take away false man-made political systems of the schizophrenia of democracy. Porque en tiempos normales todos los chinos, los blancos serían nuestros amigos. Entonces, ¿qué es lo que está haciendo que nos volvamos enemigos los unos de los otros? Bueno, quita todas esas estructuras impuestas, gubernamentales, económicas, que fueron impuestas por todos lados del mundo. Remove that and we will all be in love together. Quita eso y vamos a estar de nuevo juntos en el amor. But the rest of the world is lost. We know this. They're not going to pull their heads out of their dark ages of war. They're not going to do that. Pero el resto del mundo está perdido. Sabemos que no van a sacar las cabezas de la oscuridad de la guerra. So a realistic management of all the elements that are there on the periodic table of our Mother Earth right now. Entonces se necesita un manejo realista de todos los elementos de nuestra Madre Tierra en su tabla periódica. The first thing of managing all that's on the periodic table is to isolate all that is not naturally on that periodic table, to remove all of the artificial. Y lo primero que hay que hacer en el manejo de los elementos en esa tabla periódica es eliminar absolutamente todo aquello que no es natural, sino artificial. And then to manage that what's left, the people who are stuck to economics, the people who are stuck to the stupidity of religion, the people who are stuck to all stupidities that keep them conducting themselves in a white European, non-native, male-dominant, warmongering mentality. Y luego manejar a la gente que sigue atrapada en la religión, atrapada en la economía y que los hace tener comportamientos de esa mentalidad de guerra colonialista no nativa. Are you, and I'm not talking to anybody here, anybody hearing this, are you non-native? Y quien sea que escuche esto, ¿son ustedes no nativos? Then don't forget what non-native is. Non-native is your thinking is alien to this earth. No olviden lo que ser no nativo significa, es que su pensamiento es alienígena a esta tierra. What is wrong with you? Entonces, ¿qué está mal con ustedes? Why would you allow yourself to become alien to that which has created you? ¿Por qué permitirían volverse alienígenas a aquello que les ha creado? A lot for us to think about here today, and we'll close off with this. Mucho que pensar aquí para todas y todos, y vamos a cerrar con esto. Short but sweet, any final closing statements from the people who are here? De una forma corta y concisa, si hay unas últimas palabras de la gente que está aquí. I'm not saying to shorten your message, but try to keep it as short as possible. I guess I am. Should I just say something real quick? That's Janet. Okay. Yeah, I just want to correct myself when I was talking about the Chinese. What I really am referring to is, the ones that are, like what Toma was saying about, propagating the lithium industry, so to speak. And because I'm really, and I agree with you, if you took away the schizophrenic, the democracy and the rest of it, the religion and all, people, it wouldn't be like it is. So I wanted to just say that real quick, because I don't want to present myself in public as, a divisionary person. I've got to find some better words to describe when I talk about things. I wanted to ask you real quick, what is the Akwesasne Trust Fund? Entonces, Janet quería decir que una aclaración para no pasar como una persona que utiliza divisiones que han sido creadas falsamente.
ella no estaba hablando de todos los chinos, sino justamente de aquellos que están empujando esta agenda de lo que Toma estaba hablando, aquellos que están utilizando todo el dinero para ir a hacer minas de litio. Y bueno, para terminar con eso, quería nada más preguntarles tú una cosa más. ¿Qué es este fondo de Akwesasne? Okay, I never heard of it, but I could just go on the same reality of what's here in Kahnawake. What that would be, it's something that's created by the band system as their slush fund. Y su responde, nunca he escuchado esto, pero voy a ir basado en lo que existe aquí en Kahnawake. Sería lo mismo como el fondo de Kahnawake, que es creado por el sistema de banda para tener un fondo de donde sacar dinero. Which of course, in the first place, is a lie. Que para empezar es una mentira. Because you think of it saying Akwesasne Trust, okay, you think Akwesasne, you would think, hey, you would think it's native. Porque si se piensa el fondo de Akwesasne, pues le hace pensar a la gente que es algo nativo de pueblos originarios. It's not. Pero no lo es. I don't care how many natives are a part of that thing, they are officially, in order to be a trust fund, registered, most likely, I would say, in the so-called state of New York, under New York law. So is it an Akwesasne trust fund, or is it just somebody lying to make it look like it's the natives of Akwesasne? Porque como cualquier organización, cualquier fondo para existir, para constituirse, tienen que ser registrados o incorporados en sus leyes de corporaciones. Y aquí en este caso, si estamos hablando de Akwesasne, lo más seguro es que estén incorporados dentro de las leyes del estado de Nueva York. Entonces, alguien que se está incorporando al sistema colonial, ¿cómo puede decir que es algo de los pueblos originarios? But they create this as part of their diversion from the fact that they made agreements with the state, and just like here in Kahnawake, the lesbian mayor made agreements with the province to tax our people. So when it comes down to that, well, they know the people are going to hang them, string them up when that happens. So they create this slush fund that they can access when the people are not paying their taxes. So they don't have to cut the people's heads off right away. But one generation from now, they'll be cutting the people's heads off. Pero lo hacen para, como hacen supuestamente, pretender que están negociando con el Estado, cuando en realidad nada más están aceptando una agenda. Eso ocurrió en Nueva York, eso ocurrió aquí en Kahnawake, cuando la alcaldesa lesbiana fue a negociar con la provincia de Quebec para poderle cargar impuestos a los pueblos originarios de ese territorio. Entonces es una forma de decir, bueno, si no nos pagan los impuestos, vamos a poder ir a agarrar ese dinero ahí para no cortarle la cabeza a los que no pagan, pero eventualmente ese fondo se va a acabar y de todas maneras le van a cortar la cabeza a los que no pagan sus impuestos. Yeah, and a very simple way to know is never trust anybody who says, trust me. So anything that is labeled as a trust, you know that it is a goddamn lie. Y aquí es un juego de palabras en el inglés porque fondo aquí se le llama fondo de confianza. Entonces, cuando alguien te dice confía en mí, pues es seguro que mejor ni le escuches porque cuando alguien utiliza la palabra confianza para hacerte caer en algo es que están haciendo totalmente lo contrario. But if you can do a little bit more research on that, then I could tell you, Akwesasne, if we could pinpoint it to a certain group or person, we could tell you precisely who and what they are. Pero si puedes tener más información sobre de qué se trata y nos dices los nombres de quienes los han creado, bueno, te vamos a decir exactamente de quiénes son y de qué se trata. But never forget, Akwesasne used to proudly, every single one of them used to identify as Akwesasne Mohawk Nation. They even had the signs at the entrances, the exit to the res, entering Mohawk Nation. Now, what it says, since they made their ass-kissing deal with the state in their gaming gaming agreement, now they have reduced themselves to municipalities. So now those signs read, Akwesasne Tribe.
Y no hay que olvidar que antes la Akwesasne se decía a sí misma muy orgullosa nación Mohawk. De hecho, cuando entrabas en el territorio había esos letreros que dicen estás entrando a territorio de la nación Mohawk de Akwesasne. Pero después de que hicieron sus negociaciones con el estado de Nueva York para tener ese contrato de, ¿cómo se llama? De apuestas, de juegos. A partir de ahí perdieron su estatuto de nación y ahora cuando entras al territorio dice bienvenidos a la tribu Mohawk. The thing what you're going to find is over there in Akwesasne because they killed each other. They had to kill in order to get a casino. So this is a black mark over all of Akwesasne. So they will always be less than what they are supposed to be, leaving them in a position of where somebody who's supposed to be a smart person end up telling you, oh, there's one for the colonizer. Y lo que ocurre con Akwesasne es que para poder tener esos contratos de juegos, de apuestas, tuvieron que haber matado. Gente de Akwesasne mató a gente de Akwesasne. Entonces siempre van a ser menos de lo que pretenden ser. Y es así como alguien puede decirte, ah, eres una colonizadora y disminuirte. So I'll say to you, do research, find out what the facts are, but for you or anyone else, I would say be very careful about who you're addressing and how much truth you are going to put on the table. Entonces, You got to be concerned about that. But if you present your facts to me, I can present that to anybody on any level. They might go against you and push you down in little ways like that, referring to you as the colonizer, but you know damn well they ain't gonna get away with that shit with me. Entonces siempre hay que tener mucho cuidado con quién hablas y hacia quién te diriges, pero por ejemplo, si alguien me dijera a mí, ay, mira, ahí va tu colonizador, no habría forma de que yo les tolerara dicho comentario. Okay, I hope that answers your question, and thank you for that clarification. All of us got to be extremely careful about what we are presenting publicly. Y gracias por la pregunta y por la clarificación, y esto para decir que todas y todos tenemos que ser bien conscientes de lo que estamos presentando de forma pública. Okay, so now we go to like what was said, so Edith, from you. Entonces, ahora vamos a lo que dijimos hace rato. No, I'm good. I just wanted to acknowledge everyone who spoke today, and I look forward to our future connections and communications. Tracy nada más quiere reconocer a todo mundo que estuvo aquí presente y ya tiene muchas ganas de seguir con nuestras conversaciones y nuestras conexiones. Muchas gracias. Jorge. Sí, a ver, yo quería como redondear dos cositas. La mía, cuando yo estaba hablando de las religiones, que yo no, o sea, que la parte espiritual se aceptaba como indígena, como nativo, y que las que han venido, que fueron las colonizadoras, como lo dicen ustedes, para hablar en el mismo lenguaje, yo no la acepto, y inclusive yo no es que sea enemigo de la otra gente que tiene la religión, pero nosotros los nativos no debemos aceptar esa religión. So only just to round up the two things that I wanted to bring up is about the religions. It's clear that we had as original peoples our own spirituality, and that then religions came and imposed something else differently. So I'm against the religions. It doesn't mean that I hate the religious people for what they carry. So that's just to be clear. And also what I am aware of and stating is that anybody of our peoples should not accept those religions either. Sí, porque yo personalmente, después de que tuve esa razón, yo digo, no, yo no tengo ninguna religión. Yo tengo una parte espiritual que manejo de mis ancestros y todo eso. Si yo acepto esa religión, de alguna manera estoy aceptando toda la masacre que hicieron con mis antepasados. Because I know that I have my
Yo pienso yo no My computer went. I'm gonna close the camera. Perdón, Jorge, ¿puedes volver a decir lo que comentaste? Que lo otro que yo estaba diciendo, de acuerdo a lo que está haciendo la otra niña, que era como lo del litio en Bolivia, a Evo sí le dieron el golpe de estado, fue por el litio, pero era precisamente porque estaban peleando dos potencias, ¿sí? Que era el que quería coger el litio, que era de los Estados Unidos, con la oligarquía boliviana, que era que también quería robarse eso. Entonces, por ese fue el problema del litio. Y por eso le dieron golpe de estado. And the other thing that I wanted to comment is on what Toma was bringing about the coup d'etat that was given to Evo, is that yes, they wanted to go after the lithium, and what they did is that along with the US and with the oligarchy of Bolivia, they gathered together and they managed to give this coup d'etat to Evo because yes, they wanted to completely steal the management of the lithium in there. ¿Sí? Y lo que decía, por ejemplo, Stewart también, o sea, hay un cambio y hablan de una energía limpia, pero en el fondo siguen debilitando nuestra madre tierra, porque de todas maneras siguen sacando otro mineral diferente a la gasolina, que es como que fuera la sangre de nuestra madre tierra. And what I wanted to also continue on this line is that, yes, they are selling the idea that clean energy is to have like electric stuff and electric vehicle, but that's nonsense because in order to have those batteries that are going to power those vehicles, it needs to be taking away another mineral, killing the waters that are going to assist to bring that mineral out. So it's still inflicting a killing of our Mother Earth. Sí, entonces es como eso. Ahora, en cuanto a la economía, las potencias y las multinacionales son las que manejan los gobiernos y los estados de los países. Anteriormente eran los estados que manejaban la economía. Ahora las multinacionales, las grandes potencias multinacionales y las multinacionales le dicen qué deben hacer a cada país. O sea, están obligados a cumplir una agenda o una línea de las multinacionales, los gobiernos de Estado. And regarding the corporations, before it was the governments that were able to control the corporations, but nowadays it's the corporations that are going to be completely buying the people in the government, and they are the ones that are going to be inflicting the agenda that all of the governments have to be following. Y si no las cumplen, pues les dan golpe de Estado, como han pasado en América Latina, en el mismo Asia. Sí, por ejemplo, lo de Evo Morales no está cumpliendo lo de la oligarquía y las multinacionales, entonces por eso le dieron golpe de Estado, lo mismo en Brasil. En Argentina se pensó lo mismo que pasa en Perú ahorita, es eso. O sea, las agendas que no se cumplen, que no se cumplen, entonces los presidentes son malos, entonces le dan el golpe de Estado y eso es lo que están haciendo, golpes parlamentarios, ya no son con guerra ni nada como en el tiempo de Allende, pero sí son golpes de Estado por igual. And if they don't obey, what they are going to do is make them a coup d'etat. Like in the time of Allende, for example, it would be a violent coup d'etat, like with all of this stuff. But now it's just a parliamentary one where all of the elites are going to come together and say, we take them out. So that's what's been happening in all of the South recently in different places. It's a repeat over and over again. Bueno, entonces yo le doy gracias y muchas gracias por haber estado con la gente. Gracias por haberlos conocido y por la atención que ustedes nos prestaron a nosotros acá. Muchas gracias. So I just want to thank everybody that was present throughout all of this process and to having had the occasion to meet you. And thank you for bearing with us here and everything that was presented. So thank you very much. Okay, so a lot of stuff happened here today. A lot of knowledge. This is what evolution looks like. We address things that people are afraid of.
Entonces, hoy hablamos de muchas cosas y eso es lo que nos lleva a la evolución, conversar de asuntos que la gente tiene miedo de abordar en público en la mayor de las veces. And so for today, we're going to take a slightly different ending here, approach to the ending. Y por el día de hoy vamos a hacer un cierre de forma no habitual. As you know, normally the Reconstitution is just a verbal closing. Como saben, normalmente se hace un cierre con palabra. And usually Saturday evenings are sometimes ended with a song. Pero, por ejemplo, los sábados a veces terminamos con una canción. Today, because of the line of everything, we're going to end with a song. Part of the Y friendship. hoy, debido a la línea de todo, vamos a terminar con una canción de sound. On top to what the are we gonna left, do? on top to the left. Where it says sound for the musicians instead of off, so we connect and we will say Right there? yeah, just right there. On. Okay, so now we'll go, everybody. I know that sitting through conversation, listening to other people talk, I know it's boring. Y gracias por su paciencia, porque sentarse a escuchar a otros hablar puede ser muy aburrido. But I've had to sit through councils in my life where I'd sit there longer than 8 hours, sometimes 11 hours, without being able to get up, without being able to go to the bathroom. Pero en mi vida me he sentado en consejos que a veces duran hasta 11 horas sin poderme parar e ir al baño. And this is what you have to learn. Y eso es lo que hay que aprender. You have to learn how to be patient, Ser paciente and you have to have stamina. y tener esa energía. In order to do this, you must be of sound body and sound mind. Y para hacerlo hay que tener un cuerpo y una mente alineados. This is the key foundation to great law of peace. Sound body leads to sound mind. Que es la llave de la fundación de la gran ley de la paz. Un cuerpo saludable lleva una mente saludable. Now, it's not necessary that somebody who's in good shape, that they're going to have a good mind. Y no significa que alguien que esté en buena forma física tenga una buena mente. But if you keep yourself healthy, well, you got a lot more chance of having a healthy mind. If you're bad health, your mind is going to be subjected to that. Pero si se mantienen saludables, tienen más posibilidad de que su mente esté igual, porque si tienen mala salud, pues hay más posibilidades de que su mente también. So, stamina. Energía. Can you hold your breath for 500 years? ¿Pueden aguantar su respiración por 500 años? We can. Nosotros sí. And we'll hold it for another 500 if we have to. Y si tenemos que hacerlo por otros 500, lo vamos a hacer. The thing is, this is the resolve of law. Our mothers say no, it is no. We follow through with what our mothers say. Lo que significa es que si nuestra madre dice no, esa es su ley y lo seguimos. So, as with the friendship, if you want to be our friend, Y con la amistad, si quieren ser amigos, you must first be our ally. hay que ser aliados primero. We are not going to become friends with anybody who is going to have their hand on the knife in our back. No vamos a ser amigos de alguien que tenga el cuchillo en la espalda. Some of you already know that. You find out the hard way. Y hay quienes ya saben eso. The drum's a little bit dead, so just bear with me. Y el tambor está un poco húmedo, entonces gracias por la paciencia. Way hey, way way way
Way